leave no tracks. Every beat a heart attack. Feel the rhythm, don't hold back. Sundown slide, don't look back. Sky fades orange, beat stays black. One more loop, feel the tide. Stay with me, just right. Waves crash soft, the world's asleep. Secrets buried, oceans deep. Time won't stop, no need to weep. Hello Catch the and welcome back to the channel. מיין נאמען איז Viggy און איך מאך live reviews. Mostly אויף אידיש. פאר מיר פאנגט אן די היינטיגע video, please consider liking, sharing and subscribing. און אז דו קענסט ווערן א channel member, that would greatly appreciate that would greatly ארויסהעלפן the channel, you know? Just saying. All right. Let's get into it. Moishi M. Hello and welcome. How was your day? ווי איז געווען on Tuesday? נישט גוט גע-spelled Tuesday. Hold on. Wait a minute. Night Live. Max Spitz. Hello and welcome. How are you? Neon signs, they blur and glow. Under moonlight, shadows grow. Feel the pulse, let it flow. Ride the What's going on? let it show. All is good. All is good. You know, Sundown slide, don't look back. אין סטריימער, we are working towards Fades orange, האבן א גוטע נאכט. דארף נאר דא אויפסעטן. I was running like a minute and a half late. Stay with me, just right. Saw me earlier with the dog, by the way. Nice. מיר געגאנגען פאר א קליינע שפאציר. עס איז אזוי הייס, אז מען קען אויך גיין פאר קליינע walks. Like איך קען נאר walkן צו א neighbor און צוריק, because I gotta watch. But we're slowly creeping up to the 10,000 mark. Been 7,100 steps, 7,154 steps for today. נאך די live וועל איך ארויסגיין פאר א walk צו finishן the 10,000. Okay. וואס מיר גייט review'ן, יעצט גייען מיר אנהייבן די נאכט, review'ן. Naftuli Chaim. Naftali Chaim. אבות בדרך הייסט דער ניגון. לאמיך refresh'ן די page. עס איז א music video אויך. עס האט 6,700 views in 2 days. So מיר אנהייבן א פאר מינוט ביז דער עולם קומט אריין. Hershey Green. Hello and welcome. How are you? How was your day? Can you do Chaim Horowitz's new song? It's on. לאמיר זען. Chaim Horowitz's new song is on the list. זינט מסתם זיין דער דריטער. דער דריטער video, וואס מיר גייט review'ן. איך וועל אנהייבן אין 4 מינוט. וועל איך אנהייבן. מיר טון אנהייבן מיט דעם. ווייל דאס ליגט שוין אויף מיין queue for a few minutes. The day just started. Nice. זאלסטו האבן a successful day ahead of you. ווען מען מאכט א review, ווען מען מאכט א music video, איז דא אזא שטיקל risk, ס'קען אוועקהרג'ענען די ניגון. Funny, ווייל חיים Horowitz האט געהאט א ניגון, וואס ווען כ'האב עס reviewed האב איך עס נישט ליב געהאט. But כ'האב עס אויסגעהערט a couple of times אן די music video, and it's actually very nice. זייער הארציג. Yankee T. So you made some delicious food, yes. That's why I was running like 2 minutes late. האב אנגעהויבן שפעט supper. So מיר געמאכט, ווייס איך נישט, ווי עס הייסט. So מיר גענומען beef stew. מ'האט עס גע browned. נאך האט מען גע cut vegetables. מ'האט עס גע... ווי זאגט מען עס? געדינסט. נאך האט מען עס צוזאמגעמישט. און מ'האט גענומען rice. So מ'האט געהאט extra rice. און מ'האט עס צוזאמגעמישט. And it was very good. It was very good. Simple, plain is amazing. I just want to let you know. מענטשן מיינען, מען דארף אסאך מאל מאכן, זייער extravagant זאכן. צו, ווי הייסט עס? צו feel satisfied. But פאר מיר איז עס pure אלטע food. אלט מיין איך צו זאגן, like, וואס אונז זעמיר צוגעוואוינט. YL. Hello, hello and welcome. How are you? How was your day? שכוח פארן אריינטשעקן. זעמיר אנהייבן אין 3 מינוט. Lipa Schmelzer איז היינט געווארן א זיידע און ער האט released א video, ווי א music video, music, ווייס איך music video, but music, ווי ער זינגט וועגן זיין זיידע. איך האב געמאכט א review. So, דו ווילסט עס גיין אויסטשעקן. Check עס אויס. 808. און זעמיר דא אויף 808. מיר ווארטן נאך 2, 3 מינוט. ביז אונז וועלן מיר אנהייבן. זעמיר נישט טרייבן, זעמיר היינט אנהייבן. א plane האט זיך נאר הייבן. I get what you're saying. Yankee, I get what you're saying. איך בין נישט אזא גוטער chef, but דער וואס האט מיך אויסגעלערנט קאכן. ס'דא כללים, יא? ס'דא כללים און מען דארף, you gotta stick with the כללים and then you play around. Just imagine how it feels to be a grandfather after this whole journey. Yes, ס'פילט ווי a kind of success, I would say. אזא קליינע successful, success, successness. זיין, ווערן א זיידע. Soft under my feet. Sunsets fire where the sky and see me. The ceasefire between ארץ ישראל and Iran Trees sway to the beat. האט collapsed. און Trump האט Rhythm feels so expressed frustration, moonrise. Claiming אז ביידע זייטן האבן violated the agreement. Waves they fall. Warm breeze carries secrets of old. The Iran parliament approved of the closing of the Strait of Hormuz, the וואסער. זיי האבן א part ווי 90% of the fuel, the oil, פון דער וועלט פארט דורך. און זיי ווילן עס צומאכן. איראן האט געענדיגט the war so-called מיט ארץ ישראל און זיי האבן עס גערופן א victory. Alright, 8, 8:11. ס'איז 8:11. Only hearts can hear. Every note drawing us near. A melody clear. No need to Okay, יעצט גייען מיר אנהייבן דא מיט Naftule Chaim. אבות, אבות בדרך הייסט עס. 2 days ago, 6,700 views. Don't know if I know him. But ס'איז א music video, so like I say, ווען מ'מאכט א music video, you put a lot, a lot in on the line. Chaim, hello and welcome. Okay, let's get into it. Okay, איך האב עס שוין ליב. א יונגער, א יונגער, meaning, I don't know if he's a חתונה singer or not, but שיינע גלעזער. העולם הוא גשר צר מלא ניסיונות, הדרכים ארוכות ומלאות טלטלות, רק אל תתייאש, תבקש לחזור לאבא. תמשיך כל יום לקום מההתחלה. כל יום ער איז דער singer אדער ער איז just אן actor? אתה בריאה חדשה, רק תתפלל, תייחל לחזור הביתה, כי אבא הוא תמיד אוהב אותך. אבא לא משאיר את הילד לבד בדרך, כולנו האט גאנץ א soft voice. I like his voice. He's not bad. ילדיך, ואתה אבינו, אנא שמע תפילות של ילד אבוד בדרך. אוי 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 טאטע. אוי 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 איי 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 אוי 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 אוי. איך האב א feeling ס'איז אן ערשטע ניגון, ווייל ערשטע ניגונים מאכט מען usually אזעלכע מינע styles, אזעלכע הארציגע styles, וואו מ'וויל כאפן די audience's הארץ, you know? Call me. Hello and welcome. Yanky, Yanky T, איך זע, איך הער וואס דו זאגסט. I hear what you're saying. און יא, חיים, יעצט זע איך, אז ער איז נאר אן actor. Okay, איך האב ליב אז דער keyboard איז אנגע-plugged. Points for that. און אפילו די guitar. Nice. איי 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 איי. שיינע drum set. כי אין שום ייאוש בעולם. David. Hello and welcome, David. מה שהיה נשאר בעבר, תמצא בעצמך עוד נקודה טובה. שיין גע-edit אריין די ווערטער, ווייל ער זאגט עס מיט זיין מויל. יעצט? עוד נקודה טובה. ס'איז just sad, אז איך פארשטיי נישט אזוי גוט Hebrew. But איך בין זיכער, אז ס'מיינט עפעס, אז ער הערט דיך אויס. Something פארלוירן, און דו קענסט די גאנצע ציטאטי. אזא מין style song. והעיקר לא לפחד כלל. אבא לא משאיר את הילד לבד. אפילו זיין mic איז אנגע-plugged, האט די wire. בדרך, כולנו ילדיך, ואתה Gang 98. Hello and welcome. אנא שמע תפילות של ילד חיים. אבוד בדרך. Hello, חיים. אוי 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 טאטע. אוי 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 איי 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 אוי אוי אוי. Martin. ווער דוד? ווער watch ט? Thank you, Kalman. אבא לא משאיר את הילד לבד בדרך, כולנו ילדיך, ואתה אבינו, אנא שמע תפילות של ילד אבוד בדרך, אוי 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 אבא. Oh, דו מיינסט זאגן וועגן די wires? אך, מיין, דו זאגסט יעצט. איין רגע, לאמיר ענדיגן. Okay, the video is low budget, which I could understand. There's no reason אריינצולייגן א סאך געלט in the budget. But ער זינגט שיין. ער זינגט שיין. Oh, number 600 like. Nice. Okay, ס'איז א גראדע number. און זעען מיר די הערצלעך אריינקומען. און זעען מיר די הערצלעך. ער זינגט זייער שיין. I gotta give it him. 6,700 views. I could understand why. I could understand why. רעדנדיג פון likes. געב א hit the like button. ס'גייט א לאנגע, ריזיגע וועג. Alright. די next video וואס מ'גייט review ען איז פון Chilu Wagschal און Mendy Tversky. Rising Lion הייסט עס. שיינע art cover. ס'איז נישט א music video. לאמיך refresh ן the page. Why? Hello and welcome. Martin, hello. פיר טעג צוריק 6,000 views. Okay. Di-di-di-da-di-da-da. With a universal dog. קליין ביסל the comments דא, okay. Let's get into it. ווער איז Chilu Wagschal? Don't know. I mean, maybe האב איך שוין געהערט עפעס. אלעס גוטס. How you doing? Good delicious Tuesday Eve. Definitely. Welcome. Moishi M, thank you so much. Thank you so much. הן עם לבדד ישכון, ובגויים לא יתחשב. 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 עם כלביא יקום, וכרית נעשה. עם פארוואס sound עס ווי ס'איז געווארן recorded פון א recording? כלביא יקום, וכרית נעשה. עם כלביא יקום, וכרית נעשה. עם Thank you, אלעס גוטס. כלביא יקום, וכרית נעשה. תראו אותנו קמים מכל מכה, עם של אמונה, של גבורה מתוקה. השמש שוב תזרח, גם אם יש ענן, כי עם השם ננצח. זה הזמן, קום קום קום, אל תשכח מי אתה, ובמלך יש בך נשמה טהורה. תנשום עמוק, השכינה לצדך, עם אמונה ננצח כל מלחמה. עם ישראל לא נופלים לעולם, גם אם כל העולם נגד, השם איתנו גם לא מפחדים מטילים, לא שותקים מול שקר או של נצח בלב, והלב זה זוכר. עם כלביא יקום, וכרית נעשה. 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 רוצים לשבור אותנו Shia, hello and welcome. ס'איז Wagschal און Mendy Tversky, but for some reason, ס'sound א ביסל צו ווייט פון the mic. קשה להם להבין שעם של נביאים לא נכנע לפחדים. היה לנו פרות טיטוס המן ונצים, ותראו אותנו עדיין פה בועטים. אז תרים את העיניים, אח יקר שלי, אתה לא לבד, אתה יהודי. עם כל הכאב, עם כל הקושי שצורב, אנחנו ננצח, ניצחון כתוב בלב. קום אחי כמו לביא, אין מה לפחד, האור בתוכנו, אף אחד לא יחבק. כשהעם הזה מתעורר, השמיים זזים, וכשאנו שרים, העולמות רועדים. עם כלביא יקום, וכרית יקום חרית נעשה עם כלביא יקום וכרית נעשה עם כלביא יקום וכרית נעשה From deserts to kingdoms, from ashes to gold Our story ain't new, it's ancient and bold They tried to break us, but we still stand With the prayer on our lips and the sword in our hand It's more than survival, it's prophecy in play We shine through the darkness, we lead the way Chosen and strong, we have just begun With God on our side, we already won We rise like the lion in the morning light With the roar from Zion, we are ready to fight Not only with sword, but with truth and song Been exiled too long, now we're coming home strong עם כלביא יקום וכרית נעשה עם כלביא יקום וכרית נעשה עם כל ס'sound off. Something is off מיט דעם. I'm not sure וואס ס'איז. לביא יקום וכרית Toby. Hello and welcome, Toby the Dove. How you doing? נעשה עם כלביא יקום וכרית נעשה So next time you doubt, just look where we have been. You'll see scars, but we always win. We're the echo of Sinai, we're the cry of the shofar. The people of forever, that's what we are. Babylon to Spain, through every decree. They tried to chain our spirits, our souls stayed free. Burned our books, told that we are done. You can't kill a people kissed by the wall. עם ישראל חי, say it loud and clear. Through every trial, we are still here. We rise like the lion in the morning light. With the roar from Zion, we win every fight. עם כלביא יקום, וכרית נעשה. עם כלביא יקום, וכרית נעשה. עם כלביא יקום וכרית נעשה עם כלביא יקום וכרית נעשה Hmm. It just didn't make it. It just didn't make it. Something is missing. אדער the audio quality, אדער... Hmm. איך ווייס ווי ער געוואלט גיין דערמיט, but... אונז זעמיר נישט אנגעקומען. אונז זעמיר נישט אנגעקומען. Cashing in on the war. Everybody's gonna do that, Toby. You know. אזוי ווי אלע, אלע ניגונים איז עם ישראל חי מיט. That's how it goes. That's how it goes. Alright, not impressed. Not impressed. But hey, נישט יעדע ניגון וואס א מענטש געבט ארויס, נישט יעדע video is going to be a banger, you know? מיר דאך האבן די tool, אז ס'זאל זיין א זאך ווי א 10. אז אלעס איז א 10, איז דאך אלעס א 2. Alright. On to the next one. Chaim Horowitz. Chaim Horowitz. עקבתא דמשיחא. לאמיך refreshen the page, because איך גלייב נישט, אז ס'איז 4,400 views 2 days ago. Okay. Some music video? Nope. Okay, good. קען מען נאר judge the music. Let's get into it. מעל בעקבתא דמשיחא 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 ואף על פי שיתמהמה עם כל זה אחכה לו בכל יום שיבוא בכל יום שיבוא בכל יום שיבוא שיבוא ואף על פי שיתמהמה עם כל זה אחכה לו בכל יום שיבוא אדער קומט א rap part, אדער דארף קומען זייער אזא הויכע, א high tone, א high pitch. בכל יום שיבוא בכל יום שיבוא שיבוא עס sound אסאך מער confidence אין דער. מעל בעקבתא דמשיחא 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 ואף על פי שישמע עם כל זה אחכה לו בכל יום שיבוא בכל יום שיבוא בכל יום שיבוא שיבוא ואף על פי שישמע עם כל זה אחכה לו בכל יום שיבוא בכל יום שיבוא בכל יום שיבוא שיבוא Imagine מען האט Twersky אריינקומען מיט א פאל rap. I think that would be that would have been nice. אדער זייער אזא pinky הויכע voice. פיל ווי ס'פעלט דא א פאל. ס'איז א שיינע song, ער זינגט גוט. But there's something like, אדער נאך א פאל, אדער דארף ער גיין העכער. דארף זיין אזא. I don't know what it is. Sometimes there's עפעס missed, you're not sure. You are not sure. וועלוול האט א נייע video? Tididadadidadam, tididadadadadadadum. That's the one וואס האט ארויסגעגעבן פינף שעה צוריק. מיט דער Israeli, ווי ער רעדט מיט א שעפלעפל. מיט א שעפלעפל. Alright. דער נעקסטע גייט מען review ען. איינער האט מיר עס געשיקט, אז ער זאל עס review ען. דריי טעג צוריק 7300 views. Our Story, Shaindy Palatzker, for women and girls only, but we are going to ignore that. We're gonna, you know, we're gonna be listening. ווייל געזאגט, אז דו זייער א שיינע part אין דער ניגון. In 7300 views. Kind of impressive. Kind of impressive. So, ביי נאר א issue, א issue מיט קול אישה. לייג אריין וואטע אין די אויער, I guess. Let's get into it. איז א music video, so איך גיי נישט comment ן אויף די music video. I'll do that. I'll respect that. It's like the air is filled with pain, and the world will never be the same again. Oh, it's like there's ashes in the sky, and the fear that's in my eyes has got nowhere to go. Oh, how can the world go on and on? How can I stand up tall when every bone is screaming? How can we go and sing our song? How can we live our lives when every soul is bleeding? It's a story that we've always told. What's in our veins is flowing gold. איך האב ליב די low, זי גייט זייער שיין פון הויך צו נידריג. און די reason איך review עס, besides וואס זי זינגט שיין אדער נישט, איז עס ווייל מענטשן מיט talent דארף מען ארויסגעבן זיין talent, און נישט זיין אזוי depressed. So, זי לייגט ארויס א, נו, א avenue פאר מיידלעך ארויסצוגעבן זייערע ניגונים, און זיי שרייבן for women only, ווייל זיי ווילן בלייבן די דרך הישר, so I respect. Hit. Oh, yes? Our trembling hands will write it as we turn the tear-stained pages. Some pages. It's like we've been here once before, with our armor on the floor. Can we bring out the lion? Roar. It's like the whisper of our past, hands are something that The question is, אויב מען קען אריינלייגן א מאן זינגען, separate recorded, separate situation. If that would be like a problem, I wonder. we didn't know we had. Ah. By the way, the heat פון the candles most probably געמאכט שוויצן דארט. Just saying. And so we will go on and on, and we will stand up tall when every bone is screaming, and we will live to sing our song, and we will fight for truth when every soul is bleeding. It's the story that we've always told. What's in our veins is flowing gold, and we made it through the ages. It's the story of our fortitude. Our trembling hands will write it as we turn the tear. דו וואלסט נישט געהערט לעמער אריינקומען א ביסל איין part אדער harmonize ן? Stained pages. Da, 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 da. Father up high, please can you hear my cry? I need you more than ever. I need you more than ever. But מיידלעך מעגן יא הערן זכרים זינגען. So if it's for women only, in separate recording, נישט צוזאמען, it will just be interesting. Father up high, please can you hear my cry? Don't want more tear-stained pages. Can you wake me when it changes? Father up high, please can you hear Ja, my cry? I need you more. Oh, זיי געבן אונז א פאר אוועק פון די choir. Ah, nice. ווייל איך וויל פרעגן, צי זיי האבן choir. שיין. זיי minimalist, זיי גארנישט. Hear my cry. I need you more than ever. I need you more than ever. Father up high, can you hear my cry? I know you're right beside me. I know you'll never leave me. So we wipe our tears and stand up tall. We will be okay. We will not fall. Nation of survivors. And the story's our legacy. How we find our way to victory. Father, we believe. So we wipe our tears and stand up tall. We'll be okay, we will not fall. A nation of survivors. And the story's our legacy. We'll find our way to victory. A nation of איך פיל אסאך מאל ווי ס'איז just מענטשן שרייען. דארף מען ארויסנעמען the music. A nation of believers. Ba, ba, ba. Okay, not bad. נישט שלעכט. Hold on. A second. איך וויל געבן א like אין א video. איך מוז דאס אנטלויפן. Hold on just a second. איך try צו copy ען דא פון אלעס גוטס. The חופה experience, לאמיר זען. לאמיר צוריקגיין א מינוט. נישט שלעכט. I mean, שרייען א ביסל. מער א שרייעדיגע situation, but women's only. Okay. Okay, מ'האט עס גע like ט. Okay, צוויי וואכן צוריק, 5500 views. The חופה Experience, Menachem Menovich, featuring Simcha Jacob. Why? נאכדעם וועל איך עס watch ן. נאכדעם וועל איך watch ן די פון, ווי הייסט ער? פון Velvel. The French horns, מיין איך הייסט עס? One of the nicest. One of the nicest. ס'עפנט אויף the room. יחס שאלתי יא, אלעס יעצט. מאת השם אוי סו אוי סו אבקש אוי סו אבקש La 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 ויחס ובבחס שאלתי מאהיה בבית השם אוי סו אוי סו אבקש אוי סו אבקש שבתי בבית השם כל ימי חיי לחזור בני המחשב ער האט נישט אזא שטארקע ליטווישע הברה. ער איז ווי in between. כל ימי חיי ולפקד ולפקד בהיכלוי כל ימי חיי ושבתי בבית השם כל ימי חיי ולחזור בני המחשב כל ימי חיי ולפקד ולפקד בהיכלוי כל כל ימי חיי. Sally, hello and welcome. כל ימי חיי. אך, איך וואלט זאגן, it's almost over. אך, וואס האט אנגעהויבן זיין שיין. You don't like this guy. ער זינגט גוט. What's this, Yankee? Yeah, but that is right there. He's right there. He's above Litvak. Like. קענסט זען, דער violinist, ער איז all in. ער האט שוין געשפילט אזוי ביי די דריי. בן אדם. שיינע דאס איז א שיינע choice music, ארויסצו walk ן די חופה. לך נידם קום קרא בתחנונים. קול דומיתך לאוזני כתופים אם נא מצאתי חן בעיניך אבי יא, ער זינגט דא אביסל מער ליטוויש דא יעצט. אבער obviously האב איך אנגענומען פון אים. So ער מוז מיך disappoint ן. תן לי תפילה אחת טובה שתפתח לי את כל השערים תן לי מילה אחת כנה שתותיר אותי בלי שום אוויר אני רוצה להיות תלוי על חוט השערה קענסט זען די violinist, ווען ס'גייט צו די נעקסטע פאל, געבן זיך אזא, די body רעדט סאך מער ווי די גאנצע violin. אני רוצה להיות תלוי על חוט השערה באמצע הים צועק בכל כוחי ריבונו של עולם לעולם לא נדע תציל אותי לא בראת אותי להתהלך כישן By the way, איך טראכט יעצט ווי lucky אונז זעמיר אז אונז קען מיר איבערהערן אזעלכע ניגונים. Just of the whim. Back in the day, נאר א קעניג האט געהאט דאס. און געדארפט צוזאמשלעפן מענטשן, זיי האבן געדארפט קומען זינגען, שפילן, און זיך היינט א press play, און דו האסט א 18-man band שפילן פאר דיר. אתה מלא אהבה אני רוצה גם כן אז תן לי תפילה אחת טובה שתפתח לי את כל השערים קוק אן דער violinist, דער ערשטער, ער איז like all in it. טובה שתפתח לי את כל השערים תן לי מילה אחת כנה שתותיר אותי בלי שום אוויר אני רוצה להיות תלוי על חוט השערה באמצע הים צועק בכל כוחי ריבונו של עולם לעולם לא נדע תציל אותי It was actually very nice. Not gonna lie, it was nice. איך וואלט עס איבערגעהערט. לאמיך עס געבן א הער איבער. דער קעניג וואלט געדארפט זאגן פאר דער conductor, okay, נאכאמאל. און די גאנצע עולם וואלט געגאנגען, טוק, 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 מ'וואלט געהערט, דו, play, פאנגט אן שפילן אויף די button. ויחס ויחס שאלתי מה איך וועל זאגן, the reason most probably איך connect מיט אים דא, איז ווייל ער איז משוגע relaxed. ער געבט אויף א relaxed vibe. Let's put it that way. בית השם. אוי סו בוסו אבקש. אוי סו אבקש. אוי, דאס איז איך האב די ערשטע מאל. ווען ער דארף איבעררעדן, איך האב ליב די plucking פון די, ווי הייסט דאס? פון די cello. אוי סו אבקש. ויחס ויחס שואלתי מה יהיה בבית השם. אוי סו כל ימי חיי לחזות בנועם השם כל ימי חיי ולפקד ולפקד בהיכלו כל ימי חיי לשבתי בבית השם כל ימי חיי ולחזות בנועם השם כל ימי חיי ולפקד ולפקד בהיכלו כל כל ימי חיי. כל ימי חיי. כ'האב ליב די עלטערע מענטש דא נאר וועגן זיין hairstyle. Hello. כ'האב ליב ס'פאנגט זיך אן נאר מיט די flute און נאכדעם גייט א קום אריין די גאנצע עולם. שטיל. ווער איז דארט? די גאנצע family איז דארט. בן אדם, מה לך נרדם? קום קרא בתחנונים, קול דומיתך לאזני כתופים, אם נא מצאתי חן בעיניך, אבי, תן לי תפילה אחת טובה, שתפתח לי את כל השערים. תן לי מילה אחת כנה, שתותיר אותי בלי שום אוויר. אני רוצה להיות תלוי על חוט השערה באמצע הים, צועק בכל כוחי, ריבונו של עולם, לעולם לא נרדם, תציל אותי. לא בראת אותי להתהלך כישן, אתה מלא אהבה, אני רוצה גם כן, אז תן לי תפילה אחת טובה, שתפתח לי את כל השערים. תן לי מילה אחת כנה, שתותיר אותי בלי שום אוויר. אני רוצה להיות תלוי על חוט השערה באמצע הים, צועק בכל כוחי, ריבונו של עולם, לעולם לא נרדם, תציל אותי. Woo! שטארק הנאה געהאט דערפון. Alright. שטארק הנאה געהאט פון דעם, 94. ס'איז דער 95th like. Ti-da-da-da-da-da-da. 5,500 views. Okay, I could understand. 2 weeks. ער זינגט, ער זינגט. ער זינגט גוט. Okay, יעצט גייען מיר נעמען א break דא פון די music videos. While שיק מיר עס אריין, אז דו ווילסט אויף א link, און נאכדעם וועט מען עס watch ן. Alright, so יעצט גייען מיר נעמען א break פון די music videos. יעצט גייען מיר אריבער טאנצן צו Velvel Kirschenbaum. Israel and Iran, Israeli Hasidic Jew of Jerusalem reacts to the war in Mea Shearim. Okay, I hope it's interesting. I hope it's interesting. פינף שעה צוריק, 1400 views. לאמיך refresh ן די page. צו זען. Hold on. 2300 views. Nice. Okay, let's get into it. און איך וויל אייך געבן די בשורה, איך וויל אלע וויסן פון דעם די ערשטע. אזוי ווי חמינאי, חמינאי פון איראן, א עושר מרושע, שוין שוין פערציג יאר וואס ער וויל אונז אויסמעקן אידן, ער וויל אונז הרג'נען, און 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 ער זאגט ער גייט מאכן א באמבע, א אטאם באמבע, און ער וויל אונז אויסמעקן. און אלע יאר וויל אונז הרג'נען, איז געקומען די גוטע בשורה ממש אין די מינוטן, מיר שטייען דא, מיר קענען דא אנטאן און מ'גרייט זיך אן, יא, מ'גייט יעצט, איך גיי נאר, איך זאג אייך אויס די ערשטע, מ'גייט יעצט ארויספארן און מ'האט מחליט געווען, מ'גייט. Alright, not my type of humor, but let's give it another minute. צו באמבען די איראנער! מ'גייט זיי. דאס איז די גאנצע video? I hope not. ביזן סוף! אפילו איינעם נישט! איינמאל אויסהרג'נען אלע וואס זיי ווילן הרג'נען די אידן! שטורמערער און אלע מטוסים דא תקעו זיי מאכן דא א קוקו פון אלע זייטן וואס טוט זיך דא ניסים. און מ'קען יעצט פארן נארמאל ווי ס'איז דאך דא מיט די מלחמה. מ'קען נישט ארויס, מ'קען נישט. פארן, גייט פארט. זה ניסים ונפלאות, ניסים ונפלאות. שלום וברכה, ווי הייסט א איד? אהרן פאמפ, אהרעלע פאמפ. אהרעלע, אה דו ביסט דער באוואוסטער אהרעלע פאמפ, גייט פארט אין פוילן מיט די גאנצע זאך. פארט יא. וואס רעדסטו, און מ'קען יעצט פארן נארמאל ווי ס'איז דאך דא מיט די מלחמה. מ'קען נישט ארויס, מ'קען נישט ארויס פארן יעצט, ניין. נישטא קיין ארבעט יעצט? נישטא קיין ארבעט, אלע פנים אין דער ערד אריין. און האסט געבליבן תקוע מיט מענטשן. אלע פנים אין דער ערד אריין. גוט. וואס האבן געווען אין ארץ ישראל און זיי האבן געדארפט צוריקפארן? מענטשן וואס געדארפט ארויספארן, זיי געווען דורך שבועות, א גרויסע פראבלעם, א חלק זענען געפארן דורך טאבא, דורך סיני, און א חלק זענען נאך דא דא. נאך דא מענטשן וואס זענען דא ביז יעצט דא? מענטשן זענען געקומען אויף שבועות נאך געבליבן ביז דא יעצט, יא. אהא. רגע, פארוואס זאלן זיי נישט צוריקפארן פון שארם א-שייך דורך מצרים? נישט אלע מענטשן האבן מורא צו פארן פון דארט. אהא. און עכט מיט די שיף מעכעט נישט דורך קפריסין? דורך קפריסין איז עכט ס'איז א גאנצע פראבלעם פאראויס לאזן זיי נישט נאר אויף אריינקומען ביזדערווייל. זיי זאגן אפשר פון מארגן לאזן ארויס עכט ביזדערווייל נאר אויף אריינצוקומען. אויב פארט יעצט ארויס א שיף צו דארטן איז נישטא? מ'קען נישט אנקומען? נע, זיי האבן געזאגט יענע וואך אז זיי לאזן די וואך יא אויף ארויפגיין אויף דעם, און וויבאלד ס'איז געווארן פארבאמבערט נעכטן פארנאכט פעסט, ווען פעסט איז געבאמבערט איז זאגן זיי אז דערווייל נאך נישט. ווער האט געבאמבערט נעכטן פעסט? די אמעריקאנער, די אמעריקאנער האבן געבאמבערט די גאנצע איראנער דארט זאגן זיי. דו האלטסט אז ס'איז א שיינע זאך? ארץ ישראל'דיגע מי משקיע, מי ארבעט שוין דארטן אזויפיל צייט, מי צוזעצט דארטן די אלע דאס או, אינמיטן קומען די אמעריקאנער און זיי האבן עס געמאכט, ס'איז א שיינע זאך. You're welcome, you're welcome וועלוול. ס'איז נישט שיין אבער האט נישט קיין ברירה, האט נישט קיין. סרולי, hello and welcome, how was your day? ברירה, זיי זאגן אליין די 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 ציונים זאגן אז זיי קענען נישט די באמבערן אזוי וואס די אמעריקאנער קענען מאכן, זיי האבן נישט די ריזיגע באמבעס די ריזיגע טילים וואס דארף אריין באמבערן אין די גרויסע הינטער הונדערטער קילאמעטרים הינטער די הינטער די ערד ביי די פארדא פארדא זאגן זיי פארדא יא. פארוואס זאגט מען פארדא? ארץ ישראל זאגט פאר אמעריקא פאר דא, זאגט ער נע פאר דא, דו פאר, פאר דא. מ'קען נישט פארן דארט, פארט מען דא. ס'איז ריכטיג אז פוטין גייט זיך אריינמישן? איך ווייס נישט אויב ער האט צייט זיך צו אריינמישן, אויף פארנעמען זיינע זאכן האט זיך. איך בין נאך פארלוירן אין די גאנצע review. Not not sure what's happening. אריינמישן אלץ? נע, זעט מען נישט אויס, נע. נע? נע, האט זיך זיינע צרות. יא, יעדער איינער מיט זיין פעקל, ברוך השם, ברוך השם. אהא, דו האסט עפעס א פעקל עפעס? כ'האב א פעקל אבער עס איז נישט דא. מוזט פארלייען, קענסט מוזט פארבארגן. עס ליגט ביי קרויזער, עס ליגט ביי קרויזער. אה, ביי רובא, עס ליגט נאך די גומייה אויף דעם. יא, וויל מיר עס נישט געבן. ביסט געווען אין מיליטער? נע נע, נישט. נישט מיליטער. מ'גייט נישט, מ'גייט נישט, משפחה גייט נישט אין מיליטער גייט מען נישט. האסט געזעצן און געלערנט? איך האב געזעצן, נישט געלערנט, איך האב געזעצן, איך האב געזעצן אסאך. וואס טוט מען? איך מיין, פארלאז זיך אויף די פרייע, זיי זאל אלעס מאכן חס פאר דיר? ושלום, חס ושלום, מען דארף לערנען, אן קיין תורה וועט זיך נישט האלטן די מדינה, וועט זיך נישט האלטן גארנישט. אז דו האסט געלערנט? איך האב געלערנט, יא, שאלה וואס, איך האב געלערנט. עפעס האסטו געטון? איך האב געלערנט, איין טאג האב איך געלערנט חשבון, איין טאג האב איך געלערנט געשיכטע, יעדן טאג א צווייטע זאך. Okay, זיי זאלן מאכן אלעס און אונז וועלן זיצן. איך זאג זיי זאלן מאכן, מענטשן. אויפצוגיין? מלחמה. דער געלט? וואס א מלחמה? וואס איז טוט זיך ארץ ישראל איראן האטס גארנישט מיט? גארנישט געהערט. האסט באמת נישט געהערט וואס טוט זיך אין ארץ ישראל? דו וואוינסט דאך דא. גארנישט געהערט מ'געט איר מענקים? וואס מענקים? אלעס איז ביי דער געלט? כל זמן מ'טיילט נישט קיין געלט איז ביי מיר נישטא קיין מלחמה. Good one. וואס איז נאכאמאל דו האסט נישט די אזעקות מיט די זאכן? ניין כ'האב גארנישט געהערט. אינטערעסירט דיר נישט בקיצור. כ'ווייס נישט וואס גייט פאר. טאמער מען גיט נישט געלט, וואס ווילסטו די מדינה זאל געבן געלט ווייל ס'דא א מלחמה? אויב ס'דא א מלחמה דארף מען טיילן געלט, אזוי ווי ביי די קאראנא. אויב זיי טיילן נישט א סימן ס'נישטא קיין מלחמה. דו האלטסט עס איז סתם באארבעט, מען באארבעט אונז סתם אויף די גאנצע כ'ווייס נישט, איך הער נישט די נייעס, איך ווייס נישט. דארף קוקן אין באנק צו ס'איז אריינגעקומען געלט. בקיצור, דו ביסט א ערליכער אינגערמאן, פארמיטאג לערנסטו אין כולל, נאכמיטאג גייסטו אין באנק, קוקסט איין צו מינוט, ס'גייט איינער אריין געלט. קלינגט מיר, איינער קלינגט מיר. האלא? מ'האלט מיר אינמיטן מראיין זיין, אנטשולדיגט. אנטשולדיגט. אטי אטי, איך ענדיג שוין. זאג אים. זאג אים כ'ענדיג שוין. בקיצור, איז איז ערליך דא דערצייל איז דא נישט. דארטן איבער האט זי אויסגעמעקט. ס'איז נאך דא מענטשן אבער אבער דארף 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 יעצט. מ'דאווענט, מ'האט הנאה, מ'גייט ווייטער אין לעבן, מ'קען זיך נישט אפשטעלן. לא צילמת לא עשית. שוין אמאל אראפ אינמיטן נאכט מיט די קינדער? אראפ אינמיטן נאכט מיט די קינדער, מען טרעפט שכנים וואס מען ווייסט נישט אז זיי וואוינען בכלל אין די גאס, מען הייבט זיך אן צו טרעפן, ס'ווערט לעבעדיג, ס'פרייליך. דו גייסט אראפ אין מקלט, מסתמא דא ליטפיקעס, ספרדים, חסידישע, אלע סארטן. ביי אונז ברוך השם נישטא קיין ליטפיקעס, מען קען נישט שווער מיט ליטפיקעס, אבער ס'דא גערער, ס'דא טשאלמערים, ס'דא אלע סארטן. ווער האט די שענסטע פודזשאמע מבחינת חסידות אין טולוסאן, גער, אדער אנדערע חסידות'ן? די גערער גייען שלובראקס, שלובראקס אזעלכע. וואס איז דאס א שלובראק? כ'ווייס אויך נישט, א שלובראק רופן זיי ס'איז א עס. זאך וואס מ'מעג אויס פארשטעלן ווי ס'זעט אויס? אזא סארט שלובראק, פרעג זיי. אה, ס'איז אזא כאלאט אזא גאנצע זאך, יא. און וואס גייען טולוסאן? האט עס אנגעשפריצט דא! האלא, ס'האט נישט מיט אונז, איך ווייס נישט וואס. מיט א פשוטע זאך, אינטערעסירט דא נישט און געגאנגען ווייטער. ווייס נישט, איך ווייס נאר איך האב אמונה. Okay. דאס איז. נישט פאר מיר, נישט פאר מיר. טירארארי, טירארא, טירארארא. Okay. This was an interesting twist, not gonna lie. This was interesting. ווי ווייט איז, ווי ווי לאנג איז פשוט פשט? ס'איז מסתם מער אינטערסאנט אין ארץ ישראל וואו די מענטשן קענען עס נישט. Sorry חברה. Unlock ס'איז א שעה און 13 מינוט. Alright. Let's get into it. 12,000 views. Unlock the marriage you deserve. Shoo, Rabbi Mender Friedman. פשוט פשט, episode 23. Okay, איך וועל עס אנהייבן און זען ביז ווי יעצט קען מען גיין דערמיט. Let's get into it. וואס מיינט שלום בית? איך געב פאר מיין ווייב אלעס און זי קיינמאל נישט צופרידן. סאו מ'האט איין date, מ'טרעפט זיך 45 מינוט, אלעס איז perfect, אלעס די רב האט געווינטשן און ס'איז מסודר. זי וויל נישט זאל solve ן די פראבלעם, זי וויל א listening ear. הער מיך זיין וואס נאך א episode אין די פשוט פשט פאדקעסט. אונז האבן זיך היינט צו האבן דא א גאסט אין סטודיאו פון אמעריקע, הרב יקותיאל אלימלך פרידמאן, א מרביץ תורה פון די גרויסע מומחים אין שלום בית היינטיגע דור. מסתמא דא נאך אסאך זאכן וואס מ'וועט באלד הערן. מ'טאר אנהייבן אזוי ווי מ'הייבט אן מיט יעדעם איינעם, אויב איר קענט אביסל דערציילן פון וואו איר קומט, פון וואו איר שטאמט, פון וואו איר זענט אריינגעגאנגען און וואס איר טוט היינט. איך מיין די עולם גייט זיך אביסל וואונדערן, like ס'איז די ערשטע מאל מ'האט אמעריקאנער געסט און. וואס האבן נישט קיין connection צו לאנדאן. וואס האבן נישט קיין connection לאנדאן, but כ'מיין אביסל נאך מיט רעדן מיט די רבי עט מען געוואר ווערן אז אוי האט די רבי connections מיט לאנדאן, איך בין בשטאנען אביסל בקשר מיט די רבי אויפן טעלעפאן אסאך מאל צו העלפן די רבי אין געוויסע זאכן, און די רבי איז בעצם א לאנדאנער. ער ארבעט עס אביסל, ער מאכט ער מאכט זיין שליחות אין אמעריקע אבער בעצם איז ער לאנדאן, וועגן דעם וועגן דעם האט מען די זכי' אים צו האבן, איך האלט אז בעזרת השם וועט ארויסקומען א גרויס תועלת פון די פון די פאדקעסט. קודם האב איך געלערנט אין לאנדאן, איך האב געלערנט אין מתיבתא א יאר און א האלב, מ ט זומער און תש"נ ווינטער האב איך געלערנט אין לאנדאן, בין פריער צוריק געגאנגען זען די ישיבה ווי איך האב געלערנט, מער ווי 30 יאר צוריק, ס'איז גאנץ אינטערעסאנט. די inner child איז ארויסגעקומען? ס'איז ס'דערמאנט זיך זכרונות, גוטע זכרונות. יא, ס'פארציילט זייער א שיינע מעשה, די גרסא דיענקעס די אינגע יארן פארציילט א שיינע מעשה. לאמיך ענטפערן אויף דיין. איך גיי עס מאכן 1.5, so אויב ס' sound אביסל funny איז עס because ס'איז 1.5. א שאלה פרעגט, די שאלה איז געווען, ער פרעגט וויאזוי איך בין אריינגעגאנגען שלום בית, ס'איז נישטא קיין איין מענטש אויף די וועלט וואס איז אריינגעגאנגען שלום בית, קיינער גייט נישט אריין שלום בית, מען פאלט אריין שלום בית. און די מעשה גייט אזוי, איך בין, קודם בין איך א מענטש בטבע, ס'איז אויך א טבע וואס א מענטש דארף האבן, מען דארף, מען דארף קענען, מען דארף וועלן משפיע זיין, מען דארף. מען דארף אביסל זיין צופרידן מיט זיך אליין מ'זאל קענען מאכן אנדערע מענטשן צופרידן. יא, די תורה זאגט ואהבת לרעך כמוך. אז דו האסט דיך אליין ליב, קענסטו ליב האבן יענעם. אלעס פאנגט זיך אן מיטן כמוך. עס איז אנגעפאנגען האט זיך עס, איך בין א מלמד יארן לאנג אין א העכערע כיתה, זיבן אכט יאר. וועלכע חדר? איך בין אין סאטמאר בארא פארק, כיתה ח', ברוך השם. און דארט האב איך אויך געגעבן עקסטערע זאכן, מ'האט געלערנט פיוטים מיט שיינע זאכן צו enhance ן, צו מאכן אביסל שענער די לימודים. ס'דא תלמידים וואס מאכן שוין חתונה, זאגן מיר אייביג, די גמרא וואס מ'האט געלערנט ביים רבי'ן האט מען שוין פארגעסן, אבער די די פיוטים מיט די אלע זאכן דאס געדענקט מען, אזוי גייט זיך עס. נאכדעם פון דארטן איז אינטערעסאנטע זאך, ווייסט מענטשן פרעגן וואס ווען ווי, אבער אזוי איז געווען די אייבערשטער האט געפירט אז אפאר יאר צוריק האב איך אנגעפאנגען פארצולערנען א שיעור ביי ביי איינעם אינדערהיים, א איד א חשוב'ן איד, א איד וואס האט ליב תורה, געעפנט א בית מדרש ביי זיך אינדערהיים, און מ'האט אנגעפאנגען צו לערנען צוזאמען דף היומי, ברכות בית, די מחזור, אנגעפאנגען צו לערנען, 25 אינגעלייט, צוזאמגעקומען, קומען זיך אלץ זיך צוזאם יעדע נאכט, שוין, פון די אינגעלייט איז געוועזן צוויי אידן גרויסע עשירים, יוסי איצקאוויטש איז איינער מיט יודא מארקאוויטש איז די צווייטע, זיי האבן אן פארגעשלאגן אז איך לערן דא פאר א שיעור, די שיעור נעמט 45 מינוט, מען דארף, אפשר מאכט מען א קלענערע שיעור, און מ'האט אנגעפאנגען ארומצושיקן. האט מען אנגעפאנגען צו מאכן די 29 מינוט, ס'הייסט דף 29, דף 29 איז דא היינט לויטן חשבון איבער בערך 10,000 מענטשן א טאג וואס הערן עס אויס, וויאזוי? אויף תורה עניטיים dot com, אויף all daf dot org, און היינט איז עס שוין זייט מסכת דאכט זיך מיר מסכת נזיר איז שוין ווידיאו אויך, יעדע שיעור איז ווידיאו, מ'איז געגאנגען, כ'דענק דעמאלטס האב איך all daf געקאלט אז כ'בין ארויפגעגאנגען איין טאג, איין טאג אין אפאר טעג פון 5000 מענטשן צו 10,000, ווייל ס'איז געגאנגען פון audio צו ווידיאו איז עס געגאנגען ממש דאפלט, מענטשן האבן אנגעפאנגען אויסצוהערן, די טבע פון מענטשן זענען איז אז מ'לערנט, מ'הערט אויס יעדן טאג דעם זעלבן מענטש, איז ווערט מען זייער דבוק און מען ווערט connected צו אים. דער רמב"ם ברענגט אין פירוש המשניות ברענגט דער רמב"ם א תלמיד חכם ווערט אנגערופן חבר, מען זעט חזקה על חבר שאינו מוציא מתחת ידו שאינו א חבר איז א ער געבט מיר די vibe אז מען קען רעדן צו אים, ער געבט מיר די vibe. תלמיד חכם. פארוואס זאגט דער רמב"ם פארוואס איז א תלמיד חכם א חבר? זאגט דער רמב"ם זאגט דארטן ווייל אמאל עס איז נישט דא אזא חברותא ווי צו ווערן א חברותא דורך תורה. אפילו א ביזנעס פארטנער ברענגט ער דארטן, מען צעקריגט זיך אמאל דא און דארט, מען זעט אסאך ביזנעס פארטנער יארן לאנג זענען זיי פארטנערס, מאכט זיך א שטיקל מחלוקה'לע און ס'איז געענדיגט. אבער א חבר דורך תורה איז א נאנטקייט, ס'איז א אינערליכע נאנטקייט. און ס'האט געברענגט אז מענטשן האבן אנגעפאנגען אנצורופן מיט זייערע פראבלעמען. איך הער אייך אויס יעדן טאג, כ'האב א שטיקל פראבלעם אינדערהיים, דא, דארט. דער האט גערופן, יענער האט גערופן. דו ווייסט, די חברה חברה חיסלאי. ווי עס האט אנגעפאנגען ממש, ס'איז געגאנגען אויף אזא וועג אז כ'האב שוין געמוזט נעמען א secretary, כ'האב שוין נישט געקענט אליין אנפאנגען די טעלעפאן. און מענטשן האבן אנגעפאנגען צו רופן. איינמאל זיץ איך ביי מיר ביים טיש, און איך טראכט עפעס אזוי, דאך מענטשן, איך זע אז נישט יעדער איינער רופט, און ווער ס'רופט יא, דא זייער אסאך מענטשן וואס פאנגען אן, איך האב שוין געדארפט קומען צו די אכצן יאר צוריק, צוואנציג יאר צוריק, ניין יאר צוריק. מ'האט גערופן דעמאלטס specifically פאר די נושא אדער יא, מענטשן האבן גערופן שלום בית, מענטשן האבן גערופן פראבלעמען, חינוך פראבלעמען, שלום בית פראבלעמען, און אלץ פאנגט זיך עס אן, ווי ביסטו געווען ביז יעצט און פארדעם, איך האב געמאכט אז מ'גייט נוצן דעם status, ס'איז היינט די WhatsApp status, מ'גייט עס נוצן פאר גוטע זאכן, די אייבערשטער האט געמאכט זיינע זאכן נישט פאר, נאר פאר גוטע זאכן האט ער עס געמאכט, כ'גיי עס נוצן, כ'וויל אליין נישט וויסן ווי ווייט ס'וועט גיין. און איך האב אנגעפאנגען ארויפצולייגן צוויי מאל א וואך, נישט מער ווי פינף מינוט, פינף מינוט. ס'איז אינטערעסאנט, איך האב נאך קיינמאל נישט געזען זיין status. נישט אז, דאס מיינט נישט אז ער איז נישט viral, אדער אסאך מענטשן הערן אים נישט אויס, איך האב עס נאכנישט געזען. פינף מינוט, ס'הייסט קול שמחת הבית הייסט עס? גייט שוין לייגן א link אין די description פון. גייט לייגן א link ווער ס'וויל, שוין. ארי געווען זייער involved פאר די לאנדאנער אידן. ער האט אריינגעברענגט אין לאנדאנער אידן איבער 2000 followers, האט ארי אריינגעברענגט מיט זיין status. און נאך נאך אפאר אידן האבן צוגעהאלפן, כהיום איז דא 8000 מענטשן וואס באגלייטן דאס. און יעדע זאך וואס איך לייג ארויף איז דא אפאר טויזנט מענטשן וואס זעען. איך בין היינט געגאנגען דארט די גאס, איך האב פארציילט פריער, איך בין געגאנגען דארט די גאס אין לאנדאן, איך בין געקומען דא פאר טאג, צוויי, איך פאר שוין ווייטער. איך האב נישט געגלייבט ווי מענטשן קענען מיך. איר זענט דאס טאקע? יא, שכוח, שכוח, האט זיך געטון. איך האב pictures, selfies האט זיך אפגעטון דא, שוין. על כל פנים, מענטשן האבן אנגעפאנגען צו connect ן מורא'דיג שטארק. עס איז געגאנגען אויף אזוי ווייט אז סתם ווי איך האב געזען ווי ווייט ס'פעלט אויס אז דריי וואכן צוריק האב איך געמאכט א קורס וואס האט געהייסן Next Level Marriage Course, ארי געווען involved אין דעם אויך. אה, next level. מ'האט געדארפט צאלן געלט און זיין גרייט אויסצוהערן פיר א האלב שעה וועגן חתונה, וועגן marriage, וועגן שלום בית. די ערשטע טאג למשל איז געוועזן וועגן וועגן communication, וואס הייסט communication בכלל? די צווייטע טאג איז געווען וועגן relationship, וואס הייסט relationship? וואס איז אנדערש א זכר מיט א נקבה? וואס איז דאס אנדערש בכלל? און די דריטע טאג איז געווען אביסל מער sensitive ענינים, intimacy אביסל, ווי ווייט מ'קען זאגן אין public, און ס'איז געוועזן די ערשטע קורס וואס כ'האב געמאכט. זעסט ווי שיין ס'איז? ער שיידט נישט אוועק דערפון but ער keep ט he keeps it clean. I like. מאכט. Intimacy. כ'האב געהאט 300 מענטשן, 300 couples רעדט מען דא, נישט 300 מענטשן, מער מער ווייניגער זענען couples, האבן זיך אוועקגעזעצט און אויסהערן. פון דא אין לאנדאן איז געוועזן איבער הונדערט couples. ארי. איבער הונדערט. ער האט נאר דא, איך האב איך האב נישט איך האב נישט גע spend ט קיין דאלער פאר marketing. גארנישט. דורך מיין status, ווייל מענטשן, איך האלט שוין היינט ביי 39 שמועסן, 39 שמועסן, number 39 איז זייער א שטארקע זאך, שוין היינט מענטשן האבן מיך גערופן number 39, number 39, זייער א שטארקע זאך, איך שוין באלד רעדן וועגן דעם, אבער מענטשן האבן. ס'איז קיינער גוט אז מענטשן הערן און מענטשן גייען care נעמען פון פון זייער marriage, but ס'איז sad אז ס'איז דא טאקע אזויפיל מענטשן וואס דארפן גיין. מענטשן קאלן אריין, מענטשן ווילן פרעגן, מענטשן, מענטשן, מענטשן פאנגען אן צו פילן אז ס'איז א שאד צו push ן לעבן, אמאל מיט א קלייניקייט, מיט א קליינע ידיעה. איז קען מען די לעבן מאכן אזוי גוט אזוי אזוי אזוי. איך וואס אריינגיין טאקע יעצט אין די נושא, מ'רעדט א גאנצע צייט מ'ווינטשט א מענטש מחתן אייבערשטער העלפן אונז שלום בית, דאס בונה קשר קיומא בין די אזוי ווי די סלאגאן וואס מ'זאגט אז שלום בית האבן געוואלט איז א fantasy יעדער מיינט אז יעדער האט עס און קיינער האט עס נישט, וואס מיינט שלום בית? וואס מיינט שלום בית? איך וויל אנפאנגען אביסל פריער, איך וויל אנפאנגען די טעות וואס מענטשן האבן. ס'איז א גוטע question, I like. מ'מאכט זייער אסאך ווערטלעך אויף שלום בית, ווער האט שלום בית, קיינער האט נישט שלום בית, יא, אלע jokes גייט אויף שלום בית, אמת, אמת, שלום בית איז א זאך וואס נישט יעדער האט, אבער איך האלט איך וויל גיין פריער, חתונה מיט בין איך. No, I'm saying it's sad that so many people have to work on שלום בית. That's what I'm trying to say. It's a good thing that איינער at least נעמט care דערפון. יא. פאר מען פאנגט אן שלום בית מוז זיין א בית. און דא איז די ווי די עולם האט א פראבלעם. וואס הייסט חתונה האבן בכלל? איך פרעג א קשיא אויף דיין קשיא. דו פרעגסט וואס הייסט שלום בית? איך פרעג פריער. וואס איז א חילוק צו ווען א יונגעל און א מיידל, א זכר מיט א נקבה, א male און א female, וואוינען צוזאמען אונטער איין דאך? סתם, זיי האבן זיך געטראפן. להבדיל ביי די גוים איז דאך א נארמאלע זאך, יא? און ניין, אונז האבן נישט סתם א male און א female זיך געטראפן, אונז האבן חתונה געהאט. אונז האבן, we are married. So פאר דו פאנגסט אן צו רעדן פון שלום בית, יא, פרעג בעפאר, וואס הייסט בית? וואס מיינט חתונה האבן? וואס איז די חילוק פון סתם וואוינען צוזאמען און וואס הייסט חתונה האבן? און איינמאל מ'ווייסט וואס חתונה האבן מיינט דארף מען געדענקען אז מ'האט נישט חתונה איינמאל, מ'האט חתונה א גאנץ לעבן. די וועלט זאגט א ווערטל, א בנין הדעת מיינט נישט א בנין וואס שטייט אויף אייביג, א בנין הדעת מיינט אז מ'דארף דאס בויען און בויען און בויען יעדן טאג. און איך זאג אייביג מיין מיין. No, I'm saying it's sad אז ער האט אזויפיל מענטשן that need his help, ווי ביסטו געווען 10 יאר צוריק that they're already so אריינגעטון, that's all. משל גייט אייביג אזוי אז א זופ קומט מיט זאלץ. Sally. Thank you for jumping in even even a second. Vegetables און spices, יעדער ווייסט אן זאלץ איז קיין זופ נישט דא. Vegetables פיין גוט גוט, אבער spices, איינער spiced מער איינער spiced ווייניגער. יעצט לאמיר גיין צו marriage, marriage האט זאלץ, marriage האט vegetables און marriage האט spices. וואס איז די זאלץ פון marriage? שוין רעדן. אז ס'איז נישט דא די זאלץ פון marriage, דעמאלטס איז גארנישט דא, ס'פאנגט זיך נישט אן צו זיין קיין חבר, יא מ'קען פארן, קומען, מ'קען גיין אויף vacation, מ'קען, מ'קען טון א געוואלד! די אינדרויסענדיגע מענטשן וואס זעען אה, ס'איז א גוטע couple, זיי צווישן זיך פילן it's a technical relationship, ס'איז בכלל נישט קיין deep connection, א deep emotional relationship, יא פיין מ'קומט מ'גייט, זיי מיר געזונט, pick מיר אויף די ברויט, מיר deliver ן, יא פיין. און די יסוד איז פון די גאנצע זאך, אפשר גיי איך צו שנעל, אבער די יסוד איז, איך האב עס אמאל געזאגט אין א דרשה פאר א גרופע אינגעלייט, איך געדענק זיי האבן זיך געעפנט די אויגן, יעדער האט שוין געהאלטן דארט נאך 5 יאר נאך די חתונה, און איינער האט מיר געזאגט ער גייט היינט איבערזאגן שבע ברכות, ער פאנגט אן פון דאס ניי. די יסוד איז, א מענטש, א מאן למשל, ברענגט אהיים פון די גראסערי, יעדן טאג פרישטאג, יעדן טאג ברענגט ער אהיים, ער פילט ער איז די בעסטע מאן, איך העלף אזויפיל, איך pick אויף פון די delivery, יא. די פרוי ווייטער שטעלט צו יעדע נאכט שטעלט זי צו supper, שטעלט צו יעדע נאכט, איך בין די בעסטע פרוי. הער א יסוד, וואס מען קען באקומען מיט געלט אויף די גאס, מען קען באקומען איינער זאל דיר ברענגען deliver ן דאס עסן, מען קען אפילו היינט קויפן take out, מען קען אלעס באקומען מיט געלט. אויב א מאן מאכט פאר א פרוי א זאך וואס מען קען באקומען מיט געלט, אדער די פרוי מאכט פאר די מאן א זאך וואס מען קען באקומען מיט געלט דורך אנדערע מענטשן, מען מוז נישט האבן די מאן פאר דעם, מען מוז נישט האבן די פרוי פאר דעם, דאס הייסט. Joseph, hello and welcome. א נייע נאמען, how you doing? Welcome. Interesting point, interesting point. נישט חתונה געהאט. I like that. חתונה מיינט, איך מאך פאר מיין ווייב א זאך וואס נאר איך אלס מאן קען עס פאר איר מאכן. מיין ווייב מאכט מיר אזעלכע זאכן וואס נאר זי אלס מיין ווייב מאכט עס פאר מיר. For example? For example. א מאן קומט אהיים און ער פרעגט א ווייב, איך האב דיר געגעבן א, איך האב נישט געגעבן סתם א example, איך האב געגעבן א משל וואס ס'איז געשען. איך האב געהאלטן א שמועס, איינע פון די 39 שמועסן, זענען פאר פסח, האב איך געזאגט פאר, האב איך געזאגט א משל. א פרוי איז מורא'דיג א detailed זאך, א פרוי איז מורא'דיג, אלעס גייט זייער detailed ביי א פרוי, דאס הייסט ביי א פרוי, קוק אן, קוק אן ווי מ'גרייט אן ביי א פרוי ביי א שמחות, יא, א מאן, ביי די מענער זייט ווארפסטו אביסל געפילטע פיש מיט בילקעלעך, זיי זענען happy, זיי זענען גוט, זיי קנייטשן, האסט נאך אביסל tomato dip, wow, ביי די פרויען גייט עס מיט בלומען, אלעס געסעט, זיי זענען זייער זייער detailed, די אייבערשטער האט עס אזוי געמאכט, יא, יעצט האב איך געזאגט אזוי. I missed a point, which point did I miss? א מאן קומט אהיים, און די ווייב זאגט אים, היי, ס'איז פאר פסח געווען, האב איך געהאלטן די דרשה, היינט האב איך געמאכט די dining room, פששש, געוואלדיג, יא, זאג איך אים, דאס איז פונקט א typical שמועס אין בית מדרש, פארשטייט זיך, ברוך השם, וואס איז נייעס, געוואלדיג, עס הייסט א זאפטיגע שמועס דאס, יעצט גיי אין ווייבער שול, גיי די פרויען זייט און הער די שמועס דארט, וואס הערט זיך? Oh, don't ask, starting from yesterday, I felt so bad, ס'איז א אנדערע שמועס, יעצט אז דו קומסט אהיים, און די ווייב זאגט דיר, היינט האב איך געארבעט אויף די dining room פיר שעה, און דו מאכסט, הממ, well done, און דו פילסט דו ביסט די בעסטע מאן, wow! Well done, כ'האב געארבעט פיר שעה דא, פאנג אן צו פרעגן ווי איז געווען די שווערע party, ווי איז, wow wow, דארט איז דארט איז געווען מורא'דיג, די עק, פשי דאס איז געווען מורא'דיג, אזוי האב איך געגעבן א שמועס, די אינגערמאן. I like him already, I like him already, good one. טרעפט מיך פסח צופרי, און ער זאגט מיר האסט מיך געראטעוועט דעם יום טוב, וואס איז געשען? איך זיץ אין די קאר, און איך הער אויס דיין שמועס, איך הער, האסט מיר געעפנט די אויגן, איך walk אריין אהיים, און פונקט זאגט מיר מיין ווייב, איך האב היינט געמאכט די קאך, איך האב דיך געדענקט די דרשה, און איך פאנג אן אויסצופרעגן, ווי, די לעדלעך דא האסט ארויסגעצויגן, עס מוז דאך זיין מורא'דיג שווער. אינמיטן זעה איך מיין ווייב עפנט אויף די אויגן, און זי פאנגט אן צו קוקן, דאס איז איר מאן בכלל? האסט געטרינקען? ניין ניין, איך וויל וויסן, איך וויל טאקע וויסן ווי שווער עס איז געווען. און ער קומט מיר זאגן, איך האב שוין חתונה געהאט 23 יאר, מיין ווייב האט שוין חתונה פסח'דיג געמאכט 23 יאר, איך האב עס נאך קיינמאל נישט געטון. יעצט דאס, לאמיר צוריקגיין צו די שאלה, דאס קען נאר. Sorry Yanky, מ'קען נישט, sometimes you're gonna miss points, you know? א מאן טון פאר א ווייב? געבן די גוטע געפיל. מיין מאן האט מיר געגעבן א קאמפלימענט. מיין מאן האט געוואלט וויסן וויאזוי איך פיל. מיין מאן האט געוואלט וויסן, מיין מאן האט געוואלט וויסן וואס איך מאך. ער האט מיך אנגערופן אינמיטן טאג, ער האט געוואלט וויסן. דאס קען נישט אויף די גאס קיינער געבן. יא, יעדער, מען קען געבן א גוט ווארט, אבער די ווארט, די גוט ווארט וואס קומט פון א מאן, די מיטגעפיל וואס קומט פון א מאן, איז נישטא קיין substitute פאר דעם. יעצט לאמיר גיין פארקערט, א פרוי ווערט אנגערופן עקרת הבית. איך זאג אייביג, עקרת. עס sound ווי ער איז געמאכט פאר די דזשאב, פיני. I can see people opening up to him און אויך ער איז נישט complicated, ער קומט דיר נישט זאגן עפעס crazy stuff. בית האט מען געגעבן פאר א פרוי א טיטל נאך פאר טיטלען זענען געוועזן גארנישט, יא? אבער מיט דעם אלעם, א מאן די מערסטע טיטלען וואס ער קען באקומען איז אדער הרב הגאון, אדער הרבני הנגיד, ווענדט זיך ווי ער איז. קיינער האט נאך, וואס? רבני הנגיד לכאורה. ווענדט זיך וואס ווי וועלכע קלאס ער איז. קיין איין מאן האט נאך נישט באקומען די טיטל עיקר הבית. א פרוי באקומט א קערעס די, זי איז די main. פארוואס האט די פרוי באקומען די טיטל? מען געט נישט קיין טיטל אומזינסט. וואס האט ער באקומען די טיטל? די פרוי האט עפעס א זאך וואס די מאן האט נישט קיינמאל. די פרוי האט באקומען אזא געוואלדיגע מתנה פונעם אייבערשטן, זי מאכט די אטמאספערע אין שטוב, איר שמייכל, איר רואיגקייט, איר באנעמונג, און איך געב אייביג א משל, ווייסט היינט ווען מען גייט אריין, פונקט ווען איך בין געווען דא ביי ענק דא אין הייפ, זעה איך שוין אויך די זעלבע זאך, עס קומט פון אמעריקע, עס איז אהערגעקומען, מוזיק פון אויבן, ס'זינגט, פארוואס, ווער האט אויפגעטון די חידוש אז א סופערמארקעט גייט, ווי קומט עסן פארקויפן מיט מוזיק פון אויבן? וואס איז פשט פון דעם? זייער פשוט, דער store מענטש האט איינגעזען. מען פארקויפט עסן פון אונטן און מוזיק פון אויבן. גאט. אז דער עולם פארט אריין מיט וועגעלעך, וויל זיי אנפילן די וועגעלעך, דארף מען זיך אביסל אריינברענגען דעם עולם אין א גוטע גיסטע, א גוטע environment, אז ס'שפילט פון אויבן מוזיק, און ס'איז געשמאק און ס'איז גוט, ער שטופט אריין און מען פאקט און מען פאקט, ער כאפט נישט ביים register אז די מוזיק האט אים פארשפילט, א מענטש קומט, א מאן קומט אריין אהיים, ס'פילט זיך אינדערהיים די אטמאספערע, די געשמאק, די רואיגקייט, די זיסקייט, די מוזיק פון אויבן, די עכטע מוזיק, נישט די געמאכטע מוזיק, דאס קען קיינער נישט טון, נאר א פרוי. א קיינער קען עס נישט אהערשטעלן, און וועגן דעם האט זי באקומען דעם טיטל עקרת הבית, ווייל זי איז די עיקר, זי מאכט עס, זי deliver ט עס. איז די מאן קומט אהיים, היינט א שווערע וועלט, מען זעט אויף די גאס אזויפיל זאכן, מען קען דאך זען אזויפיל זאכן וואס מען האט אמאל נישט געזען, איך געדענק איך האב געהאט א מלמד, איך גיי יעצט צוריק יעצט פערציג יאר צוריק, פערציג יאר צוריק איז געווען א מלמד, א חשוב'ער מלמד געווען, איז אריינגעקומען צו אונז, און יא, נישט געלערנט, איך האב נישט געלערנט ביי אים, איז אריינגעקומען צו אונז האט ער געזאגט, איר ווייסט קינדער, ווען איך האב געוואוינט אינדערהיים האט ער גערעדט אין Europe, זאגט ער האט ער זונטאג איז מען נישט געגאנגען אויף די הויפט גאס, פארוואס? ווייל די פרץ ווייב גייט דעמאלט שפאצירן און זי גייט נישט צניעות'דיג. קען מען נישט גיין. ווילט איר צו ווייטער וויסן וויאזוי זי האט אויסגעזען? איך וועל ענק ווייזן. ער האט אויפגעהויבן די הענט דענק איך נאך, און ער האט געזאגט אזוי, זי איז געגאנגען מיט די ערבל ביז אהער. יא, אלע גוים זענען געגאנגען ביז דא, זי גייט מען נישט. נו געב א קוק וויאזוי די גאס זעט היינט אויס. דא קומט א אינגערמאן אהיים, יא, נישט חילוק וואס ער האט געטון איבערן טאג, אבער די ערשטע פאר מינוט, די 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 שמייכל, די רואיגקייט, די באנעמונג, די זיסקייט, די אויפנאמע, קיינער קען עס נישט deliver ן, נאר טאקע ווער? די עקרת הבית. און וועגן דעם האט זי באקומען דעם טיטל עקרת הבית. So כ'וויל נעמען א מינוט צו רעדן וועגן א sponsor פון די היינטיגע ווידיאו. Very interesting. ער איז זאגט גוט. K-Vacations, K-Vacations dot com. פראבלעם ביי אסאך מענטשן. און אויך אויף זייער website, K-Vacations dot com. יעצט, מען רעדט פון כל מיני חלקים וואס מען דארף וויסן, וואס די מאן ברענגט צום טיש, וואס די פרוי דארף ברענגען צום טיש, יעצט וויל איך וויסן צו די פראבלעם אין די היינטיגע דור, כ'ווייס נישט היינטיגע דור, די פראבלעם ביי אסאך מענטשן קומט פון די דאס אז מען ווייסט פשוט נישט וואס מען דארף ברענגען צום טיש, מען ווייסט נישט וואס די תפקיד איז, אדער ווייל ס'גייט צוריק אז מען האט שוין חתונה פשוט ווייל אן קיין סיבה, פשוט. יענקי, די פראבלעם איז אז ווען איך פיל ווי איך דארף עפעס זאגן, זאג איך עס. You get what I'm saying? So, but I'll try, I'll try. אויף convenience ווייל דאס טוט יעדער מיינער און מען וויל זיין אינדרויסן אין די טאטע שטוב און דאס איז די natural זאך צו טון. ווי ווי הייבט זיך אן די פלאץ ווי אסאך couples גייען wrong? אה, זייער גוטע שאלה, און איך האב צו לאנג אפילו צו דיין שאלה, מענטשן פרעגן אייביג, מען האט קיינמאל נישט געדארפט געבן קיין דרשות פאר שלום בית, וואס מה היום מיומים, ביז היינט דארף מען דרשות? זייער פשוט, מען לעבט אין זייער א באקוועמע וועלט היינט, מען כאפט ניטאמאל, ווייסט מענטשן זענען גרייט אויסצוגעבן אמאל מער וויפיל זיי פארדינען, דאס הייסט ער קען ארבעטן פון צופרי ביז ביינאכט, און זיך ארבעטן עבודת הפרך, אבער ער swipe ן cards, ער וויל רואיג, א גרינגע לעבן. חתונה איז נישט קיין גרינגע זאך. חתונה, אז דו טראכסט אביסל אריין, האט דער אייבערשטער צוזאמגעשטעלט א זכר מיט א נקבה, וואס זענען נישט קיין צוויי אנדערע מענטשן, זיי זענען צוויי פארקערטע מענטשן. וואס פאר דעם רעדט, רעדט נישט פאר דעם. וואס פאר דער טראכט, טראכט ער נישט. און די ארבעט איז זיך אריינצולייגן ביי יענעם אינדערהיים, אין יענעמ'ס שיך. טראכטן, זייער אסאך מענער, למשל א ווילדער משל, יא, געהאט אמאל א אינגערמאן איז געקומען צו מיר, איך געב פאר מיין ווייב אלעס, און זי קיינמאל נישט צופרידן. קיינמאל קען ער נישט געווינען. זאג איך אים, פאנג אן אויסצורעכענען וואס דו געבסט, וואס געבסטו? מיר געבן א גאנצע ליסטע וואס ער געבט. דיין ווייב דארף די זאכן? איך האב איר קיינמאל נישט געפרעגט. So basically דו געבסט וואס דו האלסט אין דיין קאפ אלס זכר, אז דאס וועט זיכער מיין ווייב גלייכן. פארוואס? ווייל דער זכר, צו אים רעדט עס. עס פאלט דיר נישט ביי אז ס'איז פאר דיין ווייב. האסט איר אמאל געפרעגט וואס דארף זי וואס דאס? So צו ענטפערן דיין שאלה, ס'איז דא אסאך תירוצים אויף די שאלה. עס ווענדט זיך אין וועלכע aspect דו פאנגסט אן צו קומען. די ערשטע זאך איז זייער אסאך אינגעלייט און פרויען מעסטן זייער חתונה, מעסטן זייער success אין חתונה, אויף איין געוויסע זאך וואס איך וויל נישט זאגן אין public. ס'דא איין געוויסע זאך וואס דארטן קוקט מען אן, אויב יענץ איז גוט איז אלעס גוט, אויב יענץ איז נישט גוט, דאס איז אזא טעות דאס. מען מעסט די success פון א חתונה, וויאזוי איז אונזער relationship, וויאזוי פארשטיי מיר זיך, און נאך בעסער ווי דער, מען מעסט נישט קיין חתונה צו מען קריגט זיך יא אדער מען קריגט זיך נישט, ווייל מען קריגט זיך. It meant to be. It meant to be. פון ווי ווייס איך? ווייל די תורה זאגט, עזר כנגדו. ס'איז א כנגדו, דאס איז דאס. די עכטע וועג צו מעסטן איז ווי אזוי מען קריגט זיך. ווי אזוי פירט מען זיך אויף ווען מען קריגט זיך, און ווי אזוי בעט מען זיך איבער. און דא קומט א מורא'דיגע וויכטיגע, Ooh, good וויכטיגע line. וויכטיגע זאך. מענטשן מאכן זיך אזויפיל מאל דעם. That is a good line. וויאזוי מען בעט זיך איבער. און וויאזוי מען קריגט זיך. I like. דו האסט געהאט נעכטן האב איך געהאט אזא מעשה. I apologized. I apologized. I apologize. So איך וויל דיך זאגן א זאך. דו טוסט פאר דיין ווייב, דער דארט איז געווען א מאן פאר א ווייב פונקט וואס איך האב געהאט. דו זאגסט די זעלבע I'm sorry, אבער דא זאגט מען sorry פאר יעדע פראבלעם וואס דו מאכסט. א פרוי וועט קיינמאל נישט מוחל זיין א מאן אויב זי האלט נישט אז די מאן פארשטייט וואס ער האט געטון. זי קיינמאל נישט. זי איז זייער א געפילישע מענטש א פרוי. זי וויל זאלסט זעץ דיך אוועק. You don't mean it. ניין, ניין, דו, sorry, דו ווייסט אפילו נישט די פירוש המילות, דארפסט קוקן די טייטש אונטן וואס מיינט I'm sorry, דו ווייסט נישט. Apologies. יא, א טשעק, יא, א טשעק, יא. אזוי איז עס. So, ווי האט יענער. כ'מיין ער געדארפט געבן א טראפ מער details like פון וואס ער האט גערעדט. But איך שטעל מיך פאר ער געמיינט וויאזוי עס איז אין די bedroom. יענער, ווי שטייט א ווערטל, ווי האט געזאגט יענער pilot, ווען מ'האט געמאכט, מ'האט געזען אז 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 די פליגער פאלט אריין אין וואסער, I apologize אז עס איז ליידער פאסירט, ניין מיר, I apologize, געגאנגען ווייטער. עס ארבעט נישט אזוי. א פרוי איז זייער א געפילישע זאך, זעץ דיך אוועק, שמועס אויס וואס דו האסט געטון, גיי אריין אין די details, ווייז אז דו כאפסט וואס דו האסט געטון, און I'm sorry מיינט, וואס איז די עכטע טייטש I'm sorry? I feel bad, I feel bad אז איך האב געקענט טון אזא זאך. אבער טאמער זאגט מען סתם I'm sorry און מען וואונדערט זיך נאך, ס'מוז זיין א שווערע בחור מיין ווייב, ס'איז א נוח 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 זאגט א נוח לכעוס וקשה לרצות, ס'איז זייער שווער, דו פאנגסט נישט אן קיין, ביסט נישט מרצה, ס'פאנגט זיך נישט אן. שוין, אבער ס'איז, אבער איך וויל אריינגיין אביסל, פרעגן אביסל, אביסל, גיין אביסל טיפער אין שאולי'ס question וואס ער האט געפרעגט. יא. די end of the day, לאמיר רעדן facts. Looking back, אפילו מיין generation, איך בין סך הכל חתונה געהאט 14 יאר, און דיין generation, ס'איז שוין אסאך לענגער, די divorce rate פון מענטשן וואס זענען גע'גט, איך קען אפשר טראכטן פון איין פון מיינע חברים פון מיין עידזש וואס כ'ווייס וואס איז די ווארט פון מיין class, כ'קוק אן היינטיגע צייטן, איז ממש, פון די נייע מענטשן וואס איך האב חתונה געהאט קען איך שוין פופצן צוואנציג חברה וואס איך ווייס זענען שוין גע'גט, וועלכע difference זעסטו געשעט יעצט אז מענטשן מאכן decision, you know what, ס'נישט פאר מיך, לאמיך גיין, איז ווייל מענטשן זענען פויל צו ארבעטן אויפן marriage, איז עס ווייל מען גייט צו שנעל אריין אין marriage? וואס וואס זעסטו האט זיך געטוישט? איז קודם גייט צוריק צו די ערשטע point, דאס הייסט מען האט מען ווייסט אפילו נישט פארוואס מען האט חתונה, מען איז זייער comfortable, איך ווייס נישט קיין מיין question, מיין question איז וואס האט זיך געטוישט צווישן 1990 2012 to 2025, what has changed אז די divorce rate איז אמאל האבן זיך די חסידישע וועלט אויפגעטון, יא ס'איז געווען א זאך like קוק אן אונזערע marriage אונז האבן סך הכל איין date מען טרעפט זיך forty five minutes אלעס איז perfect אלעס די רב האט געווינטשן און ס'איז מסודר, און לעצטענס זעט מען ניין think something is wrong something is going on וואס איז נישט ריכטיג. So כ'ווייס נישט וויפיל איז באקאנט, אבער ווער ס'טוט אביסל אין די ענינים ווייסט היינט זייער גוט אז זייער אסאך couples האבן בכלל חתונה און זיי טוען געוויסע זאכן נאך די חתונה וואס מ'קען נישט זאגן אין public, וואס מ'וויל נישט גלייך commit ן אפילו איינער צום צווייטן, און מ'טעסט זיך איינער דעם צווייטן, דאס מיינט אין אנדערע ווערטער, once מ'האט א קינד איז דאך שווערער זיך צו גט'ן, ריכטיג? Yes and no, היינט איז שוין געווארן. ס'איז slow, ס'איז נישט דא וואס צו רעדן אז מ'טראכט צוויי מאל, ס'איז נישט אזוי שנעל. יא, so ס'דא זאכן וואס מ'טוט היינט, בכלל לאמיר זען, לאמיך זען, לאמיר זען צו ס'גייט ארבעטן. אין אנדערע ווערטער. קען איך stop ן א second אויף די זאך? לאמיר זאגן ביסט גערעכט. לאמיר זאגן אז דאס איז א שטארקע point אז א מענטש וויל אויס figure ן נאכן חתונה צו זען צו ס'איז פאר מיך אדער נישט און שפעטער עט מען עט מען גיין זען צו מ'וויל האבן א future. אויב דאס איז טאקע א core problem פארוואס פירט מען נישט איין אז מ'זאל גיין מער אויף date אביסל נעמען די שידוכים די question איז, היינט איז מען סאך מער אויפגעקלערט. מען זעט די אינדרויסנדיגע וועלט. ס'איז סאך גרינגער צו זיצן אויף Instagram. מען זעט יענעם, מען ווערט jealous. אמאל, די וועלט געווען זייער אינדרויסן. אז דו האסט נישט געזען די אינדרויסנדיגע וועלט, איז אלעס געווען okay. process אמאל געווען, מען date זיך און מען טרעפט. יענקי close your eyes and think positive. Positive thoughts only, positive thoughts. מען טרעפט זיך 45 מיט מען האט חתונה, און you know what, מאך א לענגערע engagement, לאז זיך יא באקענען פארדעם, ווען מען האט חתונה ווייסט מען שוין לענגערע engagement אדער א לענגערע לענגערע dating ווי פארן שידוכים, לאמיר זיך באקענען מיט די מיידל פארדעם, לאמיר באקענען מיט די משפחה, זעהן ס'איז מיך, און שפעטער גיי אריין אין commitment, אז א מענטש גייט אריין אין commitment אז ער האט חתונה מיט איינעם, יענקי איך מיין אז צו זאגן אה מ'קען ארבעטן דערויף, יא מ' definitely קען, but ס'דארף זיין צוויי מענטשן, אזוי ווי ער האט פריער געזאגט, there has to be two people and you look at how they fight. וויאזוי וויאזוי fight ן זיי? וויאזוי בעטן זיי זיך איבער? א שטארקע ווארט געווען. זאל אריינגיין blind. Because אויב איינער איז נישט אזוי ווי ער האט געזאגט אז יעדער איינער שלאגט זיך somewhere somehow, but אז מען ווערט אויס מענטש און מען קען נישט apologize ן און מען קען נישט, די fights ווערן crazy, זענען נישט אויף די זעלבע page קען מען נישט לעבן צוזאמען. So דו פרעגסט יעצט, דו האסט געזאגט ניין, זאלסט איינפירן ביי די חסידים אז מ'זאל אנפאנגען צו date ן. איך זאג דאס נישט. איך האב געפרעגט א question, איך האב באקומען א answer פון די חז. די פראבלעם איז אז מענטשן ווילן עס אויס figure ן נאכן חתונה, פרעג איך איז, פארוואס פרעגסטו פאר די חתונה? ס'איז ווער גייט זיין א contact note? לאמיך מיך לאמיך מיך. די פאקט, קודם כל די פאקט האט געוויזן אז די פלעצער וואס מ'date יא איז נישט בעסער, ס'איז number איינס. פארוואס וואס איז די טעם? וואס דארף זיין date ן און וואס איז באמת date ן? date ן וואס דארף זיין date ן איז אזוי. אונז ווייסט מען אז אהבה התלויה בדבר, אז דו האסט יענעם ליב וועגן א געוויסע זאך, ריכטיג? איז די אהבה נישט קיין אהבה. יעצט יעדער פארשטייט פשוט אז דו האסט ליב, אז דו טוסט א שידוך וועגן געלט, ריכטיג? איז טאקע אזוי ווי איינער געזאגט געב מיר די געלט אליין דארף נישט די שידוך, יא? דאס איז א געלט שידוך, דארף נישט די גאנצע זאך. אבער די אמת איז, סיי וועלכע זאך דו זעצט צאם א בחור מיט א מיידל, און סיי וועלכע זאך צוציט זיך צו טון דעם שידוך, אויסער די זאך אליין פון אויפשטעלן אידישע דורות און זיך קענען לעבן באמת צוזאמען און זיך צו פארשטיין, יא אפילו נישט נישט רוחניות גערעדט, אפילו גשמיות, יא מ'זיך לאמיר זען טאקע דאס connect מען פארשטיין מיר זיך, update ן וואלט דאס געמיינט וואלט מען שוין געקענט מיטגיין מיט דעם. רוב מאל, און די מאדערנע וועלט איז מודה צו דעם, רוב מאל דו זעצט זעצט צוזאם א בחור מיט א מיידל און ס'ציט זיי, זיי אליין ווייסן נישט פארוואס ס'ציט זיי, אבער די פאקט איז אז ס'ציט זיי וועגן דעם ווייל די אנדערע זאכן ציט, נישט וועגן וואס מ'דארף חתונה האבן. אין אנדערע ווערטער, די chemistry וואס דארט איז דא אין די שטוב, די romance feeling וואס איז דא אין די שטוב, נעמט אוועק פון טראכטן באמת וואס מ'דארף באמת קוקן. אין אנדערע ווערטער אזוי, די עכטע date ן וואלט געדארפט זיין, איך וויל האבן ריינע אהבה. נאר טאמער ס'איז דא obstacles אינמיטן, ס'איז דא זאכן וואס ס'באדערן מיך, איך האב נישט ליב קיין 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 די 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 color נאר די color, איך האב נישט ליב די זאך און די זאך, עס וועט מיר אוועקנעמען פון די נאטירליכע אהבה. so נאטירליכע אהבה דארף צו זיין. די זאכן וואס די obstacles לאזן מיך נישט האבן נאטירליכע אהבה. אבער טאמער טאמער ס'גייט נישט וועגן דעם, פארקערט איך וויל זען פארוואס פארוואס די אהבה זאל זיין, איך וויל זען נישט אז ס'איז דא נאטירליכע אהבה, איך וויל יעצט זען זוכן די סיבה פארוואס איך גיי דא האבן די אהבה, אין אנדערע ווערטער ער וויל זען א געוויסע זאך פארוואס. ער זאגט basically אז מ'זאל date ן מיט די focus פון חתונה האבן, און מ'זאל קוקן פארוואס מ'גייט איר ליב האבן, אן די די זאכן וואס דו האסט איר שוין ליב. הערשי. Hello and welcome. But ס'איז, how do you know that? א 18 יעריגע בחור נאך קיינמאל נישט גערעדט צו א מיידל, how does that even work? ס'איז ווייטער אהבה תלויה בדבר, ער מיינט ווייטער, ער מיינט ווייטער די זעלבע זאך, so אין אנדערע ווערטער, אין אנדערע ווערטער, ס'האט נישט געארבעט קיינמאל נישט, ווייל אויב וויל מען זאל ארבעטן ארבעט עס געווענליך אייביג, מען דארף זיין גרייט צו וועלן, מען דארף זיין גרייט, יעדער מוז זיין גרייט אביסל זיך איינצוקנייטשן, די וועלט זאגט א א משל אז צוויי מענטשן כאפן זיך אן, דער כאפט אן די זייט שטריק און דער כאפט אן די זייט שטריק, וויאזוי ווערן זיי נענטער איינער צום צווייטן, דער שניידט אפ אביסל פון די זייט און דער שניידט אביסל פון די זייט, דער נאך, ביז זיי קומען זיך צוזאם. א עכטע פארפאלק, א עכטע couple, מוז זיין גרייט אביסל, יעדער איינער פון זיין זייט, אביסל אויפצוגעבן פון זיין באקוועמליכקייט, אויפצוגעבן פון זיך, און טראכטן אביסל מער פון יענעם, און דאס איז וואס מאכט א גוטע חתונה, דאס זיך פארקוקן פארדעם האט נאך קיינמאל נישט געארבעט די בעסטע. so so צוריק צו מיין so צוריק צו מיין question. so דאס איז וואס איז געשען פון אמאל צו היינט, אז היינט קוקט מען מער אויף די נישט אינבאלד חלקים ווי אמאל? אמאל אמאל איז מען יעדער די וואס איז געשען אמאל איז די וואס איך פרעג עס איז יא, ווייל איך וויל מענטשן וואס הערן עס צו יא, און זיי גייען מיט שוין אריינגיין אין א marriage, איינער גייט חתונה האבן, איינער איז א בחור, איינער איז יונגער און ער גייט מיט שוין חתונה האבן יא, און זייער אסאך מענטשן האבן היינט מורא זאגן like, קוק אן, האלב פון מיין כיתה איז גע'גט, האלב פון מיין כיתה איז, וואס גייט פאר, why should I go, ווער זאגט פאר מיר, ס'איז אזוי געשמאק יעצט ביי די גאנצע תנועה, excited, איך וויל kind of, איך וויל צוקומען צו די point like איז, וואס איז באמת די פראבלעם, און ווען איינער גייט זיך מיט שוין גרייטן א חתן צו ווערן, ער גייט זיך גרייטן חתונה צו האבן, וועלכע steps זאל ער נעמען בעפאר דעם, אדער צו realize ן און recognize ן, אז כדי צו מיך אויפצובויען א ערליכע שטוב, א אידישע שטוב, א געשמאקע שטוב, what איז די steps I need to take ווען איך זוך די שידוך, וועלכע steps זאל איך נעמען during מיין engagement, וועלכע steps זאל איך מאכן נאך מיין חתונה שנה ראשונה, like וואס דארף מען וואס דארף מען זוכן ביים dating? מען זאגט אייביג זאגט אייביג א זאך like א marriage איז ווי א קאר, ס'דא א געז און א brake, די מאן איינער דארף געז און איינער דארף brake, עס מוז זיין אזא type of אזא type אזא type of balance, but איך ווייס דו ווייסט האבן אונז חתונה געהאט, ס'איז א project חתונה האבן, ס'איז ups ס'איז downs, ס'איז בויען relationships, but איך וויל א יונגע מענטש וואס הערט צו, אפילו עלטערע מענטשן וואס האט יעצט חתונה געהאט, וואס גייט מענטשן מאכן שידוכים פאר זיינע קינדער, וואס זאל ער זוכן, ווי זאל ער guide ן זיינע קינדער? לאמיר אנפאנגען פון אנפאנג. ווי דו האסט פריער געפרעגט, לאמיר ענטפערן צוביסלעך. פון ווען די וועלט איז באשאפן געווארן ביז בערך פאר. מ'קען זען ער deal ט מיט מיט marriage issues ווייל ער האט ער איז זייער cool calm און collective. Like ער פרעגט אים פיל מיט קשיות ער וואלט געקענט ווערן like hyper דער. לאמיר אנהייבן פון אנהייב, לאמיר צוריק גיין, let's relax. צוואנציג יאר צוריק, מער ווייניגער, האט יעדער געלעבט אין א survivorship mode. דאס מיינט, ס'איז געווען א נארמאלע זאך, מ'האט געארבעט שווער א גאנצן טאג, מ'האט נישט געוואוסט זיכער צו מ'גייט האבן ברויט צו נישט, יא, מ'האט נישט געוואוסט, מ'האט זיך געמוטשעט, עס איז נישט געווען קיין בושה צו זאגן אז מ'מוטשעט זיך, עס איז געוועזן א נארמאלע זאך, יא, מ'מוטשעט זיך, מ'מוטשעט זיך, דאס איז עס, וואס מיינט אין אנדערע ווערטער, יעדער האט פארשטאנען אז life איז about up and down, אזוי ווי די ווערטל גייט, יא, ווען א מענטש לא עלינו האט הארץ ווייטאג און לייגט ארויף א cardiogram, check ן זיין הארץ, וויאזוי ווייסט מען אז די הארץ איז גוט? אז ס'איז דא life, אז ס'גייט ארויף און אראפ, אז ס'גייט גראד איז עס טויט. Life איז about up and down. די וועלט איז געגאנגען ביז פאר צוואנציג יאר צוריק, כ'מיין נישט צוואנציג, כ'מיין כ'זאג נאר בדרך, אז לעבן איז about up and down, און ווען איך גיי חתונה האבן, די נביא זאגט אז די ענין פון חתונה האבן איז א ענין פון כריתת ברית, דאס מיינט, אונז ווייס מיר ביידע אז ס'גייט זיין, די לעבן גייט זיין אנגעפילט מיט excitement, און ס'איז אנגעפילט מיט דורכפעלער, און we're in this together, in this together, איך האב געגעבן א משל, ווען ס'איז געווען קאוויד, קיינער האט נישט געוואלט זען זיינע שכנים, קיינער האט נישט געוואלט זען זיינע חברים, ברידער, שוואגער, מ'האט זיך נישט געטראפן, מאן און ווייב זענען געבליבן אין איין room, אפילו מ'האט זיך איבערגעכאפט איינער פון צווייטן, האסט געהערט אזא זאך? כמעט נישט געהערט אזא זאך, האסט געהערט אזא ווייסט וואס, ביז ס'איז דא קאוויד, יעצט ווייס איך נישט וואס ס'גייט זיין, ביז קאוויד איז דורכגעגאנגען לאמיר זיך צוטיילן. ס'איז געווען אזא אזא השגה? פארקערט, ס'דא אסאך קאפלעך וואס זאגן זיי זענען דעמאלטס געווארן נענטער. ווענדט זיך ווער, אבער ווער האט זיך מיטגעהאלטן פארדעם. אבער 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 ס'איז געווען פארוואס? ווייל מ'האט געזען דעמאלטס באמת, די ערשטע מאל אונז האבן עס נאך קיינמאל נישט געזען, ס'איז דא א מורא'דיגע פראבלעם, די וועלט גייט מיט א מורא'דיגע א שרעק. מ'האט געזען די אלע זאכן וואס מ'האט ביז דעמאלטס געזען אין די מעשה ביכלעך, און מ'האט געמיינט עס קען קיינמאל נישט געשען, דאס קען געשען אין 2000 whatever, יא, ווי מ'האט געהאלטן דעמאלט, ס'קען נישט געשען אזא זאך, יא, די אלע מעשות, די אלע שרעקעדיגע, ס'קומט, מ'דארף מ'דארף זיך אנכאפן צוזאמען און דורכלעבן א שווערע תקופה, און דאס דאס ברענגט א מורא'דיגע נאנטקייט, ווייל און דאס ווייזט, אונז זעמיר, אונז גיימיר זיך נישט צעשיידן יעצט, אונז גיימיר צוזאמען דורכגיין די שווערע מצבים, און צוזאמען דורכגיין די פרייליכע מצבים אין לעבן. דאס איז געווען. Yeah, the right side is single. Joseph! Hello and welcome. ביז נישט לאנג צוריק ווען life איז about survive ן, survive ן מיינט נישט ממש אז מען קוקט אויף survive ן היינט קוקט מען אויף א מורא'דיגע נעגעטיווע ווארט, אבער life איז about surviving, טראכט א רגע אריין, יא מען דארף חתונה מאכן, מען דארף האבן געלט פאר דעם, דארף האבן געלט פאר יענעם, ס'איז it's all it's it's א. It's all about survival, all the time. In anything, אונז טוהן מיר anything, אונזער genes טוט anything, just צו survive ן. סא ס'איז א ongoing ongoing project, מען ווערט קיינמאל נישט פארטיג, so איך טו מיין דזשאב, דו טו דיין דזשאב, צוזאמען זעמער אין דעם, דאס ברענגט א נאנטקייט, דאס ברענגט א מורא'דיגע מורא'דיגע קשר, און דאס איז וואס marriage איז all about, דאס דער נביא זאגט אזוי, ס'איז א כריתת ברית אונז זעמער אין דעם צוזאמען, אויב די לעבן איז א joke, אויב יעדער גייט אנגעטון די זעלבע, יעדער רייך און ארעם איז די זעלבע, אלעס איז די זעלבע, יעדער שמייכלט אינדרויסן, יעדעם גייט גוט, ס'איז שווער צו טרעפן א מענטש וואס האט א דורכפאל אין לעבן, אלעס איז פיין, אלעס איז גוט, די atmosphere איז. ס'טוט זיך, ס'איז לעבעדיג. טאמער געשעט עפעס א קליפ, נו, מ'דעקט די שכן זאל נישט וויסן, ס'איז נישט דא, קיינער, קיינער מאכט נישט, וואס מ'קען, so אויב די גאנצע געדאנק פון לעבן גייט אז ס'מוז גיין, ס'טוט זיך, ס'לעבט, איז אויב מאכט זיך יא אמאל א שוועריקייט, ס'מאכט זיך אמאל א דאס, א א ווען א חתן גייט טרעפן א כלה, דארף די אמת'ע שאלה דארף צו זיין, נישט סתם וויאזוי גיימער אונז, וויאזוי גייט זיין אונזער לעבן ווען ווען ס'איז מורא'דיג, וואס איז אונזער goal? וואלווי! Hello and welcome. וואס איז אונזער ציל? לעבן איז about up and down, וויאזוי שרייבט יענער, life איז א test, are you ready to do the test together? אונז גיימער מאכן דעם טעסט, אונז גיימער עס מאכן, אמת'דיג אונז גיימער דאס טון, פארשטייסט מ'נעמט א חתן כלה היינט, מ'שטאפירט עס אויס פון אויבן ביז אונטן אז די קומענדיגע 7 יאר זאל נישט דארפן איינקויפן גארנישט, און מען זאל האבן דריי דאזן שטרימפ, דריי דאזן העמעדער, ער ווייסט נישט וואס צו טון מיט אזויפיל וועש, יא מ'טוט און שבע ברכות, און ס'טוט זיך א חתונה, מ'טוט זיך, ס'קומט 4 וואכן נאך די חתונה, real life kicks in, ווי די גאנצע מוזיק געגאנגען, ווערט די גאנצע, ביידע ווערן צודרייט, ווייל מ'האט אנגעפאנגען די גאנצע זאך איז א ס'טוט. life איז נישט געמאכט געווארן פאר דעם בכלל. יעדער איינער וואס איז דורכגעגאנגען די לעבן שוין אביסל מער טיפער, האט א מעשה צו פארציילן. So דו האלטסט אז מ'דארף מ'דארף מער אנגרייטן א חתונה before די חתונה? אז marriage איז א גוטע זאך, יעדער האט. מ'דארף מאכן backyard חתונות, נישט יעדער איינער דארף האבן א 70 man band, and that's it. און it's okay צו האבן א פראבלעם, יעדער האט problems, די וואנט, די אז אלעס גייט גוט, all the time, דארף מען צוברעכן. חתונה, און מיר געבן מער א open conversation about you going to have challenges on the way, נישט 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 אלס חתן דארף מען דאס זאגן, פאר די דרייצן דארפסטו עס אנפאנגען צו זאגן, נישט אלס חתן, דער חינוך דארף אזוי אויסזען, נישט דער חינוך דארף צו זיין יא, ווען ס'מאכט זיך אמאל א שוועריקייט, יא אזוי קומט לעבן, א געזונטע שטוב איז ווען א קינד הערט ווען ס'גייט דורך א שוועריקייט אונז זעמיר ווייטער בשמחה, אונז זעמיר באמת, מ'קען נישט זאגן, אונז זעמיר פרייליך, אונז זעמיר גוט, ס'איז א שוועריקייט, אזוי קומט לעבן, דאס איז לעבן, כזה כל האדם, דאס איז די גאנצע לעבן, ווען א קינד קומט ארויס פון אזא שטוב איז ער געבויט, איז ער געבויט, א מיידל, א יונגל, ס'קומט אמאל א challenge שפעטער אין אין דאס, די מאן איז נישט די זעלבע וואס כ'האב געטראכט אונטער די חופה וואס כ'האב געבעטן, און די מאן טראכט די זעלבע זאך און פארקערט, מ'ווערט נישט אינגאנצן צושאקלט, מ'ווערט נישט אזוי שנעל צושאקלט. אזוי אזוי גייט לעבן. So just to recap, און צומאל גייט עס זיך לאזן פשוט צו זיך מאכן אז כ'האב פארשטאנען ריכטיג וואס דו האסט געזאגט. So דו האלטסט אז אז די זאך וואס האט זיך געטוישט צווישן 10 צו 15 יאר צוריק און היינט, איז 15 יאר צוריק האבן מענטשן פארשטאנען וואס מיינט hustle ען, פארשטאנען מער וואס מיינט א פראבלעם. ס'איז געווען די מציאות, נישט פארשטאנען. יא, די מציאות. און היינטיגע וועלט, און כ'וויל עס אביסל base ן אן די expectations וואס מענטשן האבן, יא, צו ס'זאל קומען פון social media, ס'זאל קומען וועגן different lifestyle, מענטשן זעען היינט מער וואס גייט פאר אויפן וועלט, מ'זעט ווי. ווען איך האב, ווען איך האב, ווען מיין הויזן, ווען מיין הויזן האט באקומען א לאך, און איך בין נישט אזוי אלט, ווען מיין הויזן האט באקומען א לאך האט מיין מאמע גענומען א patch, וואס איך בין זיכער אז קיינער ווייסט היינט נישט, פון פון 20 ווייס איך, א patch איז, געלייגט אויף די זייט, פארשטייט זיך אויף די זייט אויכעט, און איך, איך, און צום סוף האט אלע, אלע הויזן געהאט patches. און היינט איז עס א לעבן וואס אלעס קומט זיך מאכן. Disposable. ווייסט איך יענע אלטע איד האט אמאל געזאגט ער האט געמאכט ער האט געפראוועט די 50 יעריגע חתונה די גאלדענע חתונה innocent אייניקל א אינגערשט פון די ראשונים צוגעגאנגען זיידי איך האב דאך אויך חתונה געהאט זאג מיר ווי האסטו עס געמאכט ווי האסטו עס געמאכט איך האב געהאלטן שוין ראשונים ער האט שוין דעמאלטס נישט געקענט פארשטיין וואס מ'קען אנקומען צו די 50 האט די זיידי געענטפערט אייניקל טייערע דו ווייסט איך בין פון דעם דור וואס ווען עפעס האט זיך צובראכן האט מען עס נישט ארויסגעווארפן מ'האט עס געפיקסט מ'האט עס געפיקסט און דאס איז די ענטפער אויף די אלע שאלות וואס דו פרעגסט און נישט פשט עס גייט נאך טיפער פון דעם. מ'לעבט נישט real היינטיגע טעג. מען לעבט נישט at all. מען watch ט פון די neighbors, אלעס קוקט אויס גוט, מען האט חד פעמי זאכן און פערטיג. נישט פשט אז okay איך גיי פארקוקן יעצט, ווייסט יעצט איך האב געהאט א שווערע מינוט, איך בין א פיינע מאן, איך בין א פיינע פרוי, איך גיי יעצט גיין out of the way, איך גיי פארקוקן, עס איז נישט out of the way, עס איז געמאכט געווארן אזוי צו זיין, ס'קומט אביסל מיט ups and downs, ס'קומט lower די expectations, עט אלעס זיין בעסער. So יעצט קומט די million dollar question. Lower די expectation, עט אלעס זיין בעסער. I like that line. א מענטש טרעפט זיך נאכן חתונה און האט א פראבלעם. יא. ווי גייט מען? גייט מען צוריק צו די זעלבע פראבלעם. אויב איינער טרעפט זיך מיט א פראבלעם נאך די חתונה, אויב ער איז געקומען פון א הויז ווי מ'האט קיינמאל גארנישט געקענט זאגן, אלעס איז געווען גוט און אלעס איז געווען שיין פאר די גאס, איז א מורא'דיגע פראבלעם. But אויב ער האט א mistake און ער האט א נארמאלע עלטערן, גייט ער צו די עלטערן, ער רעדט צו די עלטערן. קען גיין צו therapy. נאכאמאל, Not maybe it's the phone. I'm sure it's the phone. It's also the phone, Joseph. נאך די חתונה. שוין חתונה, א מענטש, א מענטש טרעפט זיך. קודם דארף ער חתונה האבן. לאמיר לאמיר געדענקען. דא דא איז דא איז די פלאץ ווי מענטשן פארן wrong. מען רעדט נאר פון שלום בית. ער זאל געדענקען, ער דארף פארשטיין וואס זיין דזשאב איז. וואס וויל ער פון זיין ווייב? וואס וויל זיין ווייב פון אים? נאר עס אראפלייגן איין יסוד, זייער זייער פשוט, ווען טאמער א מאן גייט געדענקען וואס איך גיי יעצט זאגן און א פרוי גייט געדענקען, איז דאן א נייע וועלט פאר זיי. הער גוט. ווען א פרוי וויל גיין צו א חתונה, וועט זי אייביג אנרופן א friend דא דארט, לאמיר גיין צוזאמען. Let's go together, א party, let's go together. א פרוי זוכט חברותא. א מאן גייט אין בית מדרש call ט זיך חברים לאמיר גיין צוזאמען אין בית מדרש, ער גייט, ער call ט קיינעם נישט אן. So די פרוי זוכט חברותא. וועם זוכט זי? ווער איז איר נענסטע חברותא? איר מאן. איר מאן איז איר נענסטע חברותא. זי וויל מיט אים צוזאמען שמועסן, זי וויל connect ן מיט אים, אבער זי וויל אויך דער מאן זאל רעדן איר שפראך. איר שפראך איז א געפילישע שפראך, וויאזוי פילסטו? ביסט מ'האט דיך שיין אויפגענומען? ביסט געווען welcome? געדענק איר די אלע. ס'אזוי ווי ער האט פריער געזאגט וועגן די kitchen, דו walk סט אריין און זי זאגט דיר אז זי האט גע clean ט די kitchen פאר פסח, אינטערעסירט דיר א מינוט. פרעג איר וועגן די cabinet, אפילו ס'אינטערעסירט דיך נישט אין א sense. זעלבע זאך. ווערטער זענען געפילישע ווערטער, welcome איז. By the way, נישט אז איך בין, איך בין א, אה! מושי! מושי מושי, thank you so much. געפילישע ווארט, פרייליך איז א געפילישע ווארט, און טרויעריג איז א געפילישע ווארט. האסט דאך די זעלבע קאפ וויי ווי עס נעכטן complaint, נעכטן complaint דו האסט קאפ וויי, דו פילסט דאך אזוי, די אלע די אלע זאכן רעדט, און דאס וויל די פרוי הערן פון די מאן, די מאן פון זיין זייט וויל פילן respected, מורא'דיג שטארק, מענער כאפן אפילו נישט, איך זאג א משל, אז די גמרא זאגט עס באמת אז א מענטש איז באשאפן געווארן פון די ערד ציט ער אייביג צו די ערד, א מאן קומט אהיים, און זיין ווייב זאגט אים דו ווייסט אז די bulb איז צובראכן, שוין קענסט נישט אריינדרייען, יא נעם די לייטער, ער גייט אין לייטער אריין, די מאן די פרוי שטייט אונטער די צוויי רעכטע הענט, ער פילט wow, ער גייט אריין אין קאך, די ווייב. Just די וועג וויאזוי ער רעדט איז גוט, ער איז פיין, ער איז פיין. Thank you again מושי. מאכט א scramble egg אייערשפייז און ער גייט זאגן, ביסטו א cook? אה, ביסט משוגע ווער קען נישט מאכן קיין אייערשפייז? פארוואס ער האט זיך אזוי געפרייט ווען מ'האט אים געזאגט וועגן דעם, וועגן דעם דאס, וועגן די, וועגן די bulb, און ער זי נישט. ווייל א מאן דארף רעספעקט, און any רעספעקט כאפט ער זיך צו, און אויב באקומט ער עס נישט, אויב באקומט ער עס נישט איז ער אין דר'ערד. יא. און די פרוי ווייסט אסאך מאל נישט אפילו ווי ווייט די מאן דארף די רעספעקט, און אויב באקומט ער עס נישט ווי ווייט אין דר'ערד ער איז. איך זאג אסאך מאל פאר פרויען, ווייל גלייב מיר יא אדער נישט דיין מאן איז א baby גע wrap ט אין א בעקיטשע. אז דו געסט אים עס נישט, א פרוי פארשטייט עס נישט ווייל זי דארף עס נישט. אבער די פרוי דארף האבן, א מאן זאגט אסאך איך שמועס מיט מיין ווייב. שמועס מיט דיין ווייב וואס דיין ווייב האט ליב צו שמועסן, נישט וואס דו האסט ליב צו שמועסן. נאך מער ווי דעם, א מאן קומט אמאל אהיים און ער געהאט א שווערן טאג, און ער פארציילט די שוועריקייטן פאר זיין ווייב, דאס איז א שמועס וואס א פרוי האט ליב צו הערן, מיט איר רעדט מען דורך די געפילן, מיט איר רעדט מען דאס דורך, איז ווען א מאן זאל וויסן ווי ווייט, יא, ווי ווייט ער זוכט די רעספעקט, און טאמער האט ער עס נישט, ווי ווייט ס'גייט, אז ער קען, איך האב געהאט א couple נישט לאנג צוריק, נישט אזא אלטע couple, און זיי האבן געהאט א שווערע התחלה, אנפאנג אין די ערשטע ערשטע פינף זעקס חדשים איז געווען שווער, און דער מאן האט זייער גוט געוואוסט אז זיין שווער און שוויגער האלטן אויך פונקטליך מיט וואס עס גייט פאר ביי אים אינדערהיים, זיין טאטע מאמע, ער האט נישט קיין בטלן. מען האלט שוין דריי יאר שפעטער, און זיי זענען געקומען צו מיר ביידע. ער איז זייער גוט, I like the way he talks. ער איז ער איז smooth און ער ער ברענגט נישט קיין crazy stuff, כ'האב מורא געהאט אין די beginning אז ער גייט זאגן זאכן, ער ער רעדט פשוט פשט. מיר ביידע, ס'איז נישט דא, ס'איז נישט דא קיין שלום בית, איך רוף עס נישט שלום בית, נישט חתונה געהאט בכלל, מ'האט אויסגע figure ט זייער אינטערעסאנטע זאך, ווייל ס'איז נישט געווען אנפאנג קיין געהעריגע, די ערשטע ניין חדשים איז געווען זייער זייער שווער, צו זאגן אביסל, איך קען נישט זאגן קלאר וואס איז געווען, אבער די מאן האט נישט געקענט זיין א מאן, די מאן האט נישט געקענט זיין א מאן, די צובראכנקייט פון א מאן אזא צייט, די פילן unrespected אין אזא צייט, איך דארף דיר נישט זאגן ס'איז געפערליך, ס'איז געפערליך, און ס'גייט נאך טיפער, ס'איז געווארן אז זיין ווייב'ס פנים דערציילט א מעשה, זיין ווייב'ס פנים דערציילט אז זי איז א דורכפאל. ער קען נישט, ער איז א דורכפאל, כאטשיג ס'איז שוין, ס'איז שוין over די מעשה, מ'האלט שוין דריי יאר שפעטער, ס'איז נאך געבליבן אזא subconscious feeling, קומט ער אהיים, און זיין ווייב איז אויך נישט אזוי ווי די עקרת הבית ווי איך האב פריער געזאגט, ער פארשטייט נישט, נישט יעדער פארשטייט אזוי גוט די צו מאכן אזא שמייכל אזוי ווייטער די גאנצע זאך, און ער, און ער, ער בלייבט אזוי שטיין, אין זיין קאפ, וואס דרייט זיך אין זיין קאפ? ער גייט אראפ צו, זיי קענען מעסטן פון צען ביז zero גייט ער אראפ צו א zero. זי כאפט עס נישט. זי וויל האבן די companion ווייל זי איז דאך די פרוי. ער פילט נישט אפילו אז ער איז דא די מענטש וואס זאל געבן די חברותא. So ער ער ווייסט נישט וואס גייט פאר מיט אים. אז די סיבה פארוואס ער איז אזוי צוקלאפט איז ווייל ער פילט unrespected וועגן אלטע מעשה. ווייטער זי ווייסט נישט וואס ס'גייט פאר. וואס רעדט ער נישט מיט מיר געהעריג? ער וואלט גערן גערעדט. ער ווייסט אפילו נישט אז זי וויל רעדן מיט אים. So ס'גייט אהין און צוריק אין circles, ביז מ'האט עס אפגעשטעלט איינמאל פאר אלעמאל. ס'גייט נישט אין איין מינוט, אבער איינמאל מ'האט די diagnose, okay, מ'ווייסט וואס דא גייט פאר, איז יעצט יעצט קען מען אנפאנגען צו טון, אבער ווען אנדערע מענטשן הערן קען מען זען אסאך מאל ווי ווייט ווי ווייט דאס גייט. איך וויל דיר זאגן סתם, איך רעד זיך דא אין לאנדאן, איך פלעג גערעדט מיט א חשוב'ער רב, א גרויסער רב דא פון לאנדאן, מ'האט געשמועסט אז ס'איז דא אסאך פרויען דא וואס האבן, כ'גיי נישט זאגן דא מער וועגן צו אנדערש, אבער ס'איז דא א געוויסע זאך וואס פרויען ווייסן נישט ווי ווייט זייער שמייכל, זייער host, הייסט עס, hospitality הייסט עס, יא, דאס אויפנעמען, ווי ווייט דאס האט אן עפעקט אויף א מאן. אבער נישט נארמאל. ווייטער פארקערט איז אויך דא אמאל. אמאל א מאן קומט אהיים און די פרוי פאנגט אן צו זאגן ווי די טאג איז געווען, טוט זיך, איך האב געהאט די פראבלעם, איך האב געהאט יענע פראבלעם, עש, איך קום דאך יעצט אהיים, וואס יעצט דרייט, איך קום דאך יעצט אהיים. ער האט א מורא'דיגע mistake דער מאן. ער מיינט, אזוי ווי אסאך מענער מיינען, אז זיי מוזן solve ן אלע problems. איך בין דאך דער מאן. רעספעקט, איך קען, איך קען deliver ן. און אז מיין ווייב פאנגט אן צו זאגן פראבלעמען, וואס מיינט זי? וואס מיינט זי? וואס וויל זי? וואס וויל איך? וואס וויל זי יעצט? זאל solve ן אלע פראבלעמען. איך קען יעצט solve ן אלע פראבלעמען? ס'פאנגט זיך נישט אן. זי וויל נישט זאל solve ן די פראבלעמען. זי וויל א. דאס איז זייער, דאס איז זייער, איך פארשטיי וואס ער זאגט, אבער דאס איז זייער שווער פאר א מאן צו אוועקלייגן זיין tools אז ער דארף נישט fix ן יעצט אלעס. listening ear, הער מיך אויס, און הער טאקע אויס. אזוי, אזוי האט היינט פאסירט, פששש, דו האסט געמוזט פילן זייער שלעכט. That's it, you made it, you made it, דו האסט נישט געדארפט, דו האסט גארנישט מער. יעצט לאמיר נעמען א step ווייטער, so דא רעדט מען פון natural פראבלעמען וואס מאכט זיך אין marriages וואס מענטשן ווייסן נישט די keys צו unlock ן זייערע relationship, וואס געשעט אז מען האלט שוין פינף יאר אריין אין די פראבלעם און you grew apart און מען האט זיך שוין כ'ווייס נישט פיינט איינער די צווייטע אבער like די פראבלעמען האבן זיך שוין אויפגעבויט, ווי הייבט מען בכלל אן אין אזא מצב? איך האב דאס יעדן טאג. ווי מען פאנגט אן, די ערשטע זאך איז מען דארף כאפן דעם פינטל. איך זאג וואס איך זאג פאר כמעט יעדע couple געב איך די זעלבע משל. דו walk סט אריין צו א dentist, און זאגסט פאר די dentist די ציין אויף די לינקע זייט טוט דיר וויי. ער מאכט א x-ray, ער קוקט אריין, ער זאגט, אויף די רעכטע זייט האסטו א לאך. אויף די רעכטע זייט? איך האב אויף די לינקע זייט טוט מיר וויי די ציין. זאגט דו ביסט די dentist? איך בין די dentist. איך ווייס נישט דו ביסט דער, אבער איך זע וואס איך פיל. איך פיל עס אויף די לינקע זייט. איך האב די x-ray און די לאך פיל איך אבער אויף די זייט. ס'איז אמת, ס'איז דא אבער אין די מויל איז דא אזעלכע נערוון צו whatever ס'איז דא דארט און ס'פירט דארט. זייער אסאך מאל ווען א couple walk ט אריין צו מיר און זיי פאנגען אן ווי דו זאגסט, אהער אהין, pain מיט דאס, דאס טוט מיר, דאס איז נישט דאס. ס'איז נישטא קיין 20 פראבלעמען. ס'איז נישטא קיין 20 פראבלעמען, ס'איז דא איין פראבלעם געווענליך. אויב קען איך, איך טו אזוי, אויב קען איך נישט diagnose ן וואס איז די שורש הפראבלעם, וואס פון דעם קומט די אלע זאכן, די קאפ ווייטאג, די ציין ווייטאג, די, ס'איז נישט, למשל, למשל, געב מיר א ווילדע משל. אזוי ווי מיין ראש ישיבה פלעגט זאגן, אז ווען ס'קומט אריין א couple און זיי זאגן אז מ'שלאגט זיך וועגן די garbage, פלעגט ער זאגן פאר די couple, כ'האף אז דו פארשטייסט אז ס'איז נישט די garbage, but ס'האט נאר אויסגעבראכן אין די garbage, מ'דארף אריינקוקן טיפער. אזוי ווי כ'האב פריער געזאגט. א פרוי זאגט, מיין מאן רעדט קיינמאל נישט צו מיר. איך רעד נישט? איך בין דאך דירעקט א רעדנער. איך רעד יא. נו, ווער איז גערעכט? זי שרייט ער רעדט נישט צו מיר, און ער זאגט ער איז א רעדנער. וואס איז די אמת? די אמת איז ער איז טאקע א רעדנער. ער איז טאקע א רעדנער. מיינט נישט איר. ער רעדט נישט צו איר. און ס'קען אנגיין 20 יאר. ער רעדט און זי הערט נישט און that's it. אין א second ווען דו זאגסט אים רבי וואס, דו קומסט אהיים פון בית מדרש, דו מיינסט זי איז נייגעריג צו יענער טאר ארויסזאגן די coffee צו נישט, באט דאס איז נישט די שמועס וואס זי האט שמועסן. יא, מהיכי תיתי, בדרך אגב קענסטו אלעס זאגן אבער א געהעריגע שמועס. א deep connection. אן emotional connection. אונז האבן זיך, אונז מענער זענען בכלל נישט געמאכט פון emotions. און סאך מאל ווייסט מען נישט וואס זיי ווילן אפילו. so איך פארשטיי פון דיר וואס דו זאגסט basically איז אז יעדע marriage, correct me if I'm wrong, קען מען solve ן אויב ביידע זענען גרייט צו קומען צום טיש. יא האסטו געזאגט גוט גוט. איינע פון די מער זאכן וואס איך פרעג ווען א couple קומט אריין צו מיר און עס איז הויך יום טוב דארט, הויך יום טוב זאג איך זיי הער מיך צו. פון איין. די וועג ווי ער זאגט ס'איז הויך יום טוב. What a nice way of saying it. ער האט גוטע ווערטער. איך קען, מ'קען זען אז ער רעדט צו couples א גאנצן טאג. ווייל ער האט ווערטער וואס ער דארף polish ן. ביז 10. מען גייט דא מאכן numbers. מען דארף אבער מאכן א number וואס די סך הכל גייט זיין 10. און איך זאג גלייך פאר די ביידע, אויב דו ביסט 5% פראבלעם, איז ער אויך פינף. אויב דו ביסט פיר, איז ער זעקס. און אזוי ווייטער. און איך פרעג זיי די numbers. איך פרעג זיי די numbers. טאמער ס'איז איינס אדער איינס און ניין, ס'מאכט זיך, זאג איך, קען זיין, אבער איך בין נישט געמאכט פאר ענק. איך קען ענק גארנישט טון. וואס זאגט, וואס זאג איך יעצט? איך זאג אז ווילאנג ביידע, געווענליך זענען ביידע שולדיג. איינער מער איינער ווייניגער, יא. אבער צו זאגן איינס ניין. חיים, אנדערע מינע emotions, אנדערע מינע needs, אנדערע מין, לייגסט אריין א light bulb אין א plug, ארבעט עס נישט, you know. walk ארויס. גייט אמאל א איד, נישט אן קיין עידזש אפילו, אבער איז אריינגעלאפן צו מיר, און ער זאגט מיר, הרב פרידמאן, מיין ווייב האט שוין גענומען א דירה, סוף חודש, ס'איז געענדיגט. איך דענק נאך, איר האט experience פון דעם אויך? איר האט experience פון דעם אויך? זאגט ער, obviously זענט איר געקומען צו מיר, ער וואוינט נישט וואו איך וואוין, ער וואוינט, ער איז געקומען צו פארן. זאג איך, יא, יא. זאג איך, איך האב געפרעגט די זעלבע, די ווייב איז נישט געווען. פרעג איך אים, פארשטייט זיך זי איז נישט געווען, זי האט א דירה, זי איז נישט געווען. פרעג איך אים, זייער לאנג שוין חתונה געהאט, פרעג איך אים, מ'גייט מאכן numbers. די זעלבע זאך, געפרעגט די זעלבע שאלה. שוין ער האט אנגעפאנגען אהער אהין. I'm sure he does, I'm sure he does. It would be nice אויב ער קען גיין צו א צו א פאדקעסט פון women. זאגט ער, ער האט געזען ווי איך ציל, ער האט געזען ווי איך גיי, זאגט ער מיר, איך בין זעקס, איך בין שולדיג זעקס מיינט עס, זעקס שולדיג, לאמיר גיין לצען די עקסטער, יא, זעקס איז מיין פראבלעם, און פיר איז, זי איז פיר, נו, יעצט קענט איר מאכן, יעצט קענט איר, זאג איך, זעקס און פיר איז שווער, אויב קענט איר זיך איבערצייגן אז איר זענט זיבן, און זי איז נאר דריי, קען מען רעדן. פרעגט מיך אבער פארוואס? פארוואס בין איך א זיבן און זי איז זעקס? זאג איך לאמיר זען, לאמיר רעדן אביסל נאך אפאר מינוט, פון דעם וואס איז געווען ביז יעצט, לאמיר דורכגיין די גאנצע זאך, לאמיר זען. האט אנגעפאנגען צו רעדן, צו שמועסן. ס'איז שוין איינמאל געווען א זיבן און א דריי איז? יא, זעט טאקע, יא. ס'מאכט טאקע יא sense, זאגט ער מיר, איך בין א זיבן און זי איז א דריי, יא זיכער. און יעצט קענט איר עפעס טון? זעט, יעצט קענט איר עפעס טון? זאג איך, יא, יעצט וועל איך אנרופן די ווייב, יעצט קען מען טון. פיין. די איד גייט ארויס, ער שרייבט דעם טשעק, ער גייט ארויס. מיין אפיס איז אזוי אין א basement, און איך געדענק נאך אזוי ווי זיין. ער שרייבט די טשעק, and like. שוין א אלטע מעשה, דריי יאר צוריק, ער גייט ארויף די טרעפ, און איך הער אים צוריקלויפן. הרב פרידמאן, הרב פרידמאן, הרב פרידמאן, איך האב פארגעסן, וואס איז געבליבן, וועלכע נומער בין איך? איך האב געשטיגן א צען. וואס איז פשט? אז מען האלט נישט עכט עכט אז מען איז א part פון די פראבלעם? זייער אסאך מאל איז באמת נישט דא וואס צו טון. באמת נישט דא וואס צו טון. נישט יעדע איינעם קען מען העלפן. מען דארף. Oh, what a line. What a line. נישט יעדעם קען מען העלפן. דארף מען דאס איבערהערן. זייער אסאך מאל איז באמת נישט דא וואס צו טון. באמת נישט דא וואס צו טון. נישט יעדע איינעם קען מען העלפן. Oh, what a line. נישט יעדעם קען מען העלפן. Some are unhelpable. מען דארף זיין גרייט, די וועלט זאגט דאך א ווערטל, פארוואס איז די מזוזה שיף ביי אידישע טיר, יא, אה, רשי רבינו תם, א מחלוקת צו זיין גראד צו זיין די וועג, מאכט א פשרה צווישן רשי רבינו תם, לייגט מען עס אויף ביי אידישע שטוב, מען מוז קענען מאכן פשרות, מען מוז קענען אוועקקוקן, מען מוז קענען אוועקקוקן. דארף זיך וועלן העלפן. מען דארף זיך וועלן העלפן. יעצט, די יונגע דור וויל זיך העלפן בכלל? ס'ווענדט זיך פון ווי מען קומט. דו ווייסט וויפיל, ווען איך, ווען איך, ווען א couple קומט אריין, זיי זאגן מיר, הרב פרידמאן ווי זאל איך אנפאנגען צו פארציילן די מעשה? פון ווי? זאג איך, דו פאנג אן פון ווי דו מיינסט עס איז וויכטיג פאר מיר צו וויסן. ווייסט ווי יעדער פאנגט אן? רוב מענטשן? אפילו איך זאג מיין טאטע מאמע האבן אויך נישט געהאט קיין געהעריגע שלום בית, ס'הייסט דארט פאנגען זיי אן גלייך, דארט פאנגען זיי, קודם זעט מען וואס ס'מיינט, קודם כל איז מען מורא'דיגע שפיאנען, זענען מורא'דיגע, זיי ווייסן וואס טוט זיך, אונזער מאמע די וואך גייט דאך פרשת שלח, יא? קינדער ווייסן וואס טוט זיך. אויכעט א line וואס מענטשן דארפן געדענקן. No matter what age. No matter how cognitive they are. Meaning צו זיי פארשטייען אז זיי פארשטייען. But קינדער זעען אלעס. שפעטער אין יארן וועלן זיי צוריקגיין און connect ן. But they pick up everything. האט א מורא'דיגע געדאנק אין חתונה. וואס איז די חילוק צווישן א שפיאן, מרגלים, און א טוריסט, א תייר? וואס די, ביידע גייען צו אנדערע לענדער. ביידע גייען צו אנדערע לענדער. ביידע זוכן אנדערע לענדער. דער שפיאן איז זיך מחיה ווען ער זעט עפעס שלעכטס, און דער טוריסט איז זיך מחיה ווען ער זעט עפעס גוטס. ווען א מאן און א ווייב באטראכטן זיך, יא, וואס זוכט איינער ביים צווייטן? טאמער איז אנגעמאכט די מעשה, יעדע נעגאטיווע זאך וואס איז געשען, הערסט? כ'האב געהאט מענטשן נעבעך, מענטשן האבן complained, זענען געזעצן אין די couple זעצן און האבן גע watch ט די courts. מאן און ווייב צוזאמען, איך האב גערעדט, און א אינגערמאן קאלט מיך אן, האסט מיך געהארגעט, וואס איז? מיין ווייב זאגט מיר, זעסט, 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 דו, פון דיר רעדט מען, זעסט, so דאס איז די ווארט, דאס איז די טאמער לעבט מען, לעבט מען גוט, זוכט מען די גוטס, און עס געשעט אמאל א נעגאטיווע זאך, עס געשעט, אבער מען פרייט זיך צו יעדע גוטע זאך ווי א טוריסט, אבער טאמער עס איז אנגעמאכט די מעשה, איז אזוי, שוין, דאס איז עס. So צו ענטפערן דיין שאלה, זייער אסאך couples לעבן היינט אבי געלעבט, שוין, ס'איז שוין אזוי, איך שעם מיך, society, און די עיקר איז, ווייל זיי כאפן נישט און זיי גלייבן נישט, ווי גרינג מען קען עס האבן. אונז זעמיר דאך היינט ווייסט איך, ביי אונז אידן, ס'קומט אן א, דא זאגט מען א box, יא, ס'קומט אן א box מיט א air condition, א whatever, ס'קומט instructions, ערשטע זאך, מ'ווארפט ארויס instructions, we figure it out, we figure it out. So, די זעלבע זאך איז מיט חתונה, יא, מ'באקומט lessons דא און דארט, but we figure it out. די חילוק איז נאר אז דארטן ביי די מאשין וואס דו קויפסט, you figure it out אז ס'צוברעכט זיך, ווארפסט עס ארויס, דו קויפסט א נייע, אבער דא אז דו figure סט עס אויס אליין אמאל ס'צוברעכט זיך, don't figure it out, אז דו האסט א פראבלעם, אמאל איז עס ממש א מינוט אוועק צו באקומען הילף. א מינוט אוועק. ממש א מינוט אוועק. איך ווייס איין זאך, איך האב אייביג די קשיא פארוואס רוב מענטשן פרעגן פאנגען אן ביי מיר, איך האב געדארפט קומען צען יאר צוריק. וואס הייסט געדארפט קומען צען? וואס ביסטו נישט געקומען? נישט נישט צו מיר, אבער גיי! וואס הייסט אמאל געדארפט נישט? איך האב שוין בית problems, איך האב נישט, אפשר איז יעדעם אזוי. יא יא. מענטשן. אזוי ווי מיין חבר זאגט מיר נאך 7 יאר fight ן מיט, נאך 7 יאר ארבעטן אויף שלום בית מיט זיין ווייב איז ער געוואר געווארן סתם ער הרג'עט זיך מיט זיין ווייב, you know, ס'איז א חילוק. מענטשן האבן אויף יעדע זאך העלפ. ווען די פראבלעם איז קליין שעמט מען זיך צו גיין deal ן. ווען מ'גייט ווען מ'גייט גייט מען צו די ווייטסטע מענטש, די ווייטסטע מענטש, וואס איז אזא wrong זאך, כ'ווייס איך וויל פארציילן ביי אונז אין אין אמעריקע דארט איז דא א געגנט וואס הייסט די Five Towns, ווען מ'גייט אין די פלאץ קומט מיך אן א פרוי Rabbi Friedman, I watched your lecture on Torah Anytime, I wanna come over with my husband, ווי א רגש'דיגע א מער א עלטערע, מיטן הער איך ווי אין די back הער איך ווי די הינט א הינט בילט, זאג איך what is the dog, אה Rabbi Friedman, this is what you fighting about, זאג איך please, זוך זוך איינער אין דיין געגנט ווייל איך האב מורא פון א הינטל קודם כל, איך ווייס נישט אז ס'איז א הינטל אין הויז, איך ווייס נישט אז ס'איז א הינטל אין הויז. וואס וואס מיין איך ארויסצוברענגען? יעדע culture, א culture מיינט זייער זייער אסאך. א חסידישע איד האט האט איז א חסידישע איד. גייסט צו א מענטש וואס האט נישט קיין אהנונג וואס מיינט ערב שבת ביי א חסידישע שטוב, און דו פארציילסט אים אז ערב שבת איז אנגעצויגן און ער ווייסט נישט פארוואס. צו נאך חילוק אזעלכע זאכן וואס ווען מען ווייסט די, א מענטש קומט אריין צו דיר, ער פארציילט דיר נישט אלעס, ער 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 טראכט, ער חשבונ'ט אז האלב זאכן ווייסט ער anyway, ער דארף דיר נישט אלעס פארציילן. די האלב זאכן וואס ער פארציילט נישט ווענדט זיך, איז ער אין די זעלבע culture, יא, ווייס איך ווייס איך וואס ס'מיינט, שטעל איך אליין צאם די מעשה, אבער אז נישט. ס'איז, איך האב נישט ליב צו נעמען קיין מענטשן וואס קומען נישט, וואס זענען נישט אונזער culture, זענען זיך ווייט אוועק, איך קען זיי נישט העלפן, איך קען נישט, איך קען מיך נישט connect ן מיט זיי. און זייער וויכטיג, מענטשן גייען פאר therapy. הלוואי זאלן מענטשן דאס הערן וואס איך גיי יעצט זאגן, און איך בין גרייט זיך מתווכח צו זיין אויף דעם. ווי לאנג גייסטו שוין? איך גיי שוין א יאר, א האלבע יאר. זעסטו בעסער? המ? וואס הייסט גיין אויף therapy? וואס הייסט גיין אויף therapy? אויב ס'העלפט נישט, זאל גיין 6 וואכן, זאל גיין 9 וואכן, ס'האט זיך גארנישט געריקט. וואס וואס איז די, לאמיר גוט פארשטיין. ווען א מענטש גייט אריין צו א דאקטער א physician, יא, ער מאכט א ער מאכט א MRI, ער מאכט א X-ray, ער זעט וואס ס'גייט פאר, און ער זאגט דיר וואס מ'דארף צו טון. ווען דו גייסט אריין צו די אלע מענטשן, יעדער ווייסט, וויאזוי שאצט ער דיך אפ? וואס קוקט ער אויף דיר? ער ער דארף דיך פארשטיין, ער דארף זיך connect ן מיט דיר, ער דארף זיך גוט ארויסהאבן. נישט יעדער connect זיך מיט יעדן. איך קען זאגן אויף מיר, איך האב יעדן געהאלפן, איך האב נישט קיין דורכפעלער. האב איך נישט געשיקט מענטשן זאלן גיין ערגעץ אנדערש, ווען כ'האב געזען נאך אפאר מאל אז ס'ארבעט נישט. איך connect נישט מיט אים, ס'ארבעט נישט. therapy איז אזוי ווי א שידוך, מ'דארף טרעפן די ריכטיגע. מ'דארף טרעפן, דא דא א גרויסע mistake וואס מענטשן האבן, אזוי ווי צום פריער געשמועסט היינט איז א גרינגע וועלט, יא, גרינגע וועלט, I'm going for help, I'm going for therapy, you going? Do the therapy. ס'איז דא מענטשן, you go, do the therapy. ס'איז דא מענטשן, וואס גייען צו therapy נאר צו קענען זאגן, אז זיי גייען צו therapy. Just the act of גיין צו therapy. They never work on themselves. איך דענק איך איך געדארפט אמאל גיין פאר מיין פיס, איך בין געגאנגען אין די יאנער צו יעדן מאל ווען אנגעקומען צו אים, זאגט ער מיר ראביי פרידמאן זאגט ער מיר, זאגט ער well, קומסט איינמאל א וואך צו מיר, זאגט ער אבער are you doing the exercise? יא זאג איך אים, קומט די נעקסטע טאג וועלכע וואך, זאגט ער וויפיל טעג איז צוויי דריי, איך האב פארגעסן זאג איך אים, און דאס געשעט, ס'איז א באקוועמליכקייט, איך גיי, איך גיי, איך גיי, גיי נישט. ער איז אזא באטעמטע מענטש. איך גיי, גיי נישט, טו עס, טו וואס דו האסט צו טון, איך נאך פיר מאל, דאס איז בערך מיין number, איך האב עס אויף מיין website אויך, קוק אויף מיין website, give you four hours I give you your marriage, נאך פיר מאל אז איך זע אז איך האק א וואנט. איך האב יעצט א שעה מיט דיך, סאו איך האב שוין א דריטל מיין marriage גוט, okay. נאך, אמת'דיג, איך זאג סייווי, נאך פיר מאל, געהאט א אינגערמאן מיט אפאר וואכן צוריק, ער איז געקומען פון therapy, ער איז שוין געווען א ווייס ווי לאנג ביי therapy, קומט אריין מיט זיין ווייב צוזאמען, איך פיר מיך אזוי, איינער קומט אריין, איך האב צוויי offices, איך שיק די ווייב, ניין די ווייב שיק איך קיינמאל נישט, איך שיק די מאן, איך שיק קיינמאל נישט ארויס די פרוי, די מאן אין א אנדערע צימער, די פרוי בלייבט אין מיין צימער, איך גיי אריין צו די מאן רעדן, נאכדעם גיי איך רעדן מיט די פרוי, דאן רעד איך צו ביידע צוזאמען. so די מאן קאלט מיך אן אז ער קומט פון therapy און ער איז געפערליך, איך ווייס וואס טוט מען, זאג איך איך דארף צוויי שעה. אויפן טעלעפאן פרעגט ער מיך, אין צוויי שעה איז ערלעדיגט? זאג איך איך גיי נישט צו therapy א האלב, איך ווייס נישט, איך דארף צוויי שעה. קומט אריבער, איך מאך די זעלבע זאך, רעד צו אים צוואנציג מינוט, איך רעד שוין, אהין און צוריק, און איך גיי אריין צו די מאן רעדן, ער רעדט צוואנציג מינוט, זאג איך אים, איך האב עס, איך זאג אים, איך האב עס, let's go, קום אריין צו דיין ווייב. ניין איר האט עס נאכנישט. ער פאנגט אן נאך א מעשה, איך אים, דו פארציילסט די זעלבע זאך אין א אנדערע version, דו זאגסט מיר די זעלבע זאך. איר מיינט ס'איז פארטיג? איך קום אריין, איך זאג אים, ס'האט סא איך גיי דאך שוין א האלב יאר פאר therapy זאגט ער מיר, אין צוויי שעה? זאג איך ניין, איך איך קען אויך איך קען דאך אויך נעמען פאר א האלבע יאר אויב דו ווילסט, איך האב נישט קיין פראבלעם צו נעמען פאר א האלב יאר, מיין secretary swipe ן די card, ס'גייט א האלבע יאר, אבער איך גיי דיר זאגן וואס דיין פראבלעם. I like that. ער האט ער איז such א געשמאקער. דו ווילסט דווקא מיין secretary קען swipe ן א האלבע א האלבע יאר therapy אויב דו ווילסט, but I got it. איז, און וואס דו האסט צו טון, האלסט עס ביים טון, okay, איך דארף דיך guide ן, גוט, מ'קען רעדן אויפן טעלעפאן דא דארט, פופצען מינוט דא, יא, אבער אבער basically, דו ווייסט וואס דו האסט צו טון. נו דען, ס'איז גאנץ א געשמאקע זאך, מ'גייט און מ'הערט און מ'לופטערט זיך אויס און מ'רעדט זיך אויס און איינער הערט מיך אויס, אבער מ'דארף געדענקען, אויב זעט מען נישט גלייך הילף, איז א שאד די צייט, אויב קענסטו נישט דורך די וואך, פון איין מאל therapy צום צווייטן, טון וואס מ'האט דיר געהייסן, און זען און זען ווי ס'ארבעט, פארוואס גייסטו? איך מאך איך מאך א disclaimer אבער וועגן די נושא פון therapy, ווייל מ'רעדט ווען מ'גייט פאר therapy פאר א specific problem אין א relationship, דאס דארף מען מאכן actual די work און זען צו find ן די solution און נישט don't waste your time, אבער גיין צו א therapist אין general פאר יעדע מענטש, סתם אזוי אין life ווען ס'קומט ארויף א issue כסדר זיך צו קענען פארבעסערן מער מער איז א גוטע זאך, ס'נישט קיין סתירה. איך ווייס נישט הייסט therapy, דאס איז דאגה בלב איש איז זיך אן שלמה המלך האט שוין געזאגט אז דאס איז א גוטע עצה. זיך אויסרעדן, געווענליך ווען מ'רעדט זיך אויס, יא, די disclaimer האב איך געוואלט מאכן. ווערט מען אליין בעסער, דאס אליין פעלט, דאס אליין מאכט בעסער א מענטש. איך מיין, איך מיין, דארפסט מאכן disclaimer, איך מיין וואס ער זאגט איז אפילו אין therapy, איז דו גייסט צו therapy און דו קומסט צו א therapist און דו טוסט נישט וואס דו האסט צו מאכן, it's not gonna work, ס'איז אבער דאך אין ביזנעס אויך, דו גייסט גיין צו א business coach, וועט דיין coach זאגן, מאך א KPI, מאך דאס, און דו גייסט נישט מאכן וואס ער הייסט דיך, גייסט נישט ארבעטן, דו גייסט קומען צו אים פאר פיר שעה, און דו גייסט קומען דארט און רעדן מיט אים צוויי שעה, און דו גייסט זאגן מאך X Y Z, און מארגן קומען זאגן איך האב זעלבע פראבלעם, גייסט נישט. דו גייסט פילן גוט, but you're not gonna, you're not gonna succeed anyway. ס'איז basically יעדע זאך, it's like, if you don't do it, כ'געהאט אמאל א, כ'געהאט אמאל, כ'נעם עס קיינמאל נישט אן, כ'געהאט עפעס איינמאל פון, נעבעך א couple איז געפארן אויף מעקסיקא אויף פסח און ס'האט זיך געקריגט אין די האטעל, אנגעפאנגען זיי אין איין room, געענדיגט האבן זיי שוין צוויי, הערסט? איך ווייס נישט ווער ס'האט זיי געשיקט זיי קומען צו מיר, אבער זיי זענען געקומען צו מיר, יא, איך האב נישט געקענט מיט זיי connect ן געהעריג און דאס, אבער כ'געדענק וואס יענער האט מיר געזאגט, די מעקס, נישט ממש איינער וואס איז א סיריש, ממש אינגאנצן נישט אונזערס, זאגט מיר אבער פרידמאן דו ווייסט, זאגט מען אין ענגליש you blunt, זאגט ער דו גייסט גלייך צו צום point, דו גייסט נישט אריבער גארנישט, הופ, דו ביסט דארטן, זאג איך יא, פארוואס פארוואס זאל איך ארומצוגיין דא? בום, און געגאנגען. נאך א נושא איך וויל אביסל touch ן. דאס איז ווייל דאס איז ווייל ער ווייסט אז ס'דא גענוג. Like there's so many so many אז ס'איז נישט דיר איז עס א צווייטן. He doesn't need he doesn't need you to אריבערקומען און רעדן און פילן גוט אין יעדע צוויי וואכן. Serious, let's get it done. Relevant פאר מיך, but סגייט שוין באלד ווערן relevant, איז די נושא נאכן מאכט חתונה קינדער. יא, אוה. און מ'טרעפט זיך נאכאמאל אליינס. יעצט. האלסט שוין נאכאמאל אליינס האלסטו שוין? ווער? האלסט שוין ביי empty nest האלסטו? ניין נישט נאכאמאל אליינס, כ'מיין אליינס מיין איך אן די קינדער אינדערהיים, מ'טרעפט זיך איז דאס empty nest הייסט איך האלט נאך נישט דארט, איך מוז אנגרייטן, איך מיין איך דו ביסט געגאנגען צו שנעל, ווען מ'האט נאך יא די קינדער, די שידוכים ווערט א, דו ווייסט דו ווייסט וויפיל וויפיל מאל איך האב איך האב פעלער ווען מענטשן מאכן פאנגען חתונה מאכן די קינדער, און זיי זעען ווי זייער זייערע קינדער פארטראגן זיך זייער זיס מיט די פרויען, די couple מ'זעט אז ס'איז א געשמאקייט, און ווי זעמער אונז? ווי זעמער אונז? אונז האבן געמיינט, ווי דו האסט פריער געזאגט, האט ער געזאגט, אז יעדער קריגט זיך. זיי קריגן זיך גארנישט. איך האב אזעלכע פעלער. און ס'ברענגט, אסאך מאל ברענגט עס צו אפילו אויף אזוי ווייט אז מ'מישט זיך אריין, און פרובירט דארט, פרובירט דארט אויך, Just imagine אז עלטערן וואלטן עס געטון צו א קינד out of jealousy, because ס'גייט זיי גוט. That's crazy. וויאזוי solve ט מען דאס? כ'האף אז ער גייט פרעגן. קומט אן צו שידוכים פון די קינדער, וואס איז די תפקיד פון די עלטערן? וועלכע סארט שידוך דארף מען זוכן פאר די קינד? און ס'איז שווער. איך האב זיבן קינדער. איך האב זיבן קינדער. קיין עין הרע. קיין עין הרע, יא. אפשר פון ווייטער, איך האב נאך ברוך השם. ס'איז זייער שווער, פארוואס? ווייל ס'דא א וועג וויאזוי א מאן טראכט. א מאן איז זייער א עכט עכט א תכלית, אזא, דער אייבערשטער האט געמאכט א מאן וועגן פרנסה, יא? א מאן איז זייער א broad thinker, זייער א broad thinker. און א פרוי איז, א פרוי קוקט אויף אנדערע חלקים, אויף אנדערע זאכן. ס'קומט באמת אריין, ווייסט, ס'קומט באמת אריין די פסוק על כל פשעים תכסה אהבה. מ'האט צייט ביז מ'מאכט ביז מ'מאכט חתונה די קינדער האט מען צייט צו בויען צו בויען א עכטע אהבה, און און מ'זאל זיך פארשטיין, א פרוי פארשטייט זייער גוט וואס איר מאן גיבט צו, און די מאן פארשטייט וואס די פרוי גיבט צו, א פרוי האט א פרוי איז א פרוי איז א מורא'דיגע מבין פאר מענטשן, די גמרא זאגט האשה מכירה באורחה יותר מבאיש, א פרוי איז א מבין, א פרוי איז א מבין, סאו מ'דארף זיך איינער דעם צווייטן געטרויען, ס'נישטא קיין עכט קיין ווייסט ביי רוב שידוכים גייט עס אזוי, ווער ס'מאכט אפאר שידוכים ווייסט, אסאך מאל איז די מאן מער happy אסאך מאל די פרוי מער happy. ס'איז אזוי, ס'איז אזוי, געווענליך גייט עס, אדער ס'איז דיינס אדער ס'איז מיינס, ס'גייט געווענליך אזוי, אבער מ'דארף וויסן אזוי ארבעט עס. און אבער וואס דארף, okay ס'דא צוויי, ס'דא מענטשן וואס זאגן איך גיי זוכן עפעס וואס פאסיג פאר מיין קינד, און ס'דא מענטשן וואס זאגן אסאך מאל, דאס דאס אז מ'זוכט וואס פאסיג פאר זיך פארשטייט יעדער איינער, ס'איז wrong און דאס און דאס, נישט געפערליכע זאך. אבער אבער אסאך מאל זוכט מען עפעס וואס גייט כאילו אויפהייבן די קינדער, גייט זיי העלפן זיין בעסער, מ'דארף זאל דאס זיין איז א leader. חורבן נורא וואס ווער ס'מיינט, עס איז גוט צו וויסן פאר שפעטער אויך, איך האב אמאל געשריבן א גרויסע ארטיקל וועגן דעם, ווער ס'מיינט אז א ווייב אדער א מאן איז א therapist, אדער חתונה איז א שפיטאל וואס היילט אויס, ווייס איך נאך די חתונה ער וועט שוין בעסער ווערן, ס'האט שוין שוין אריין, ס'ארבעט נישט אזוי, חס מלהזכיר, אז מ'האט א פראבלעם מיט א קינד פאר די חתונה, זאל מען פאר די חתונה פאררעכטן, זאל מען זיין די קויפסט איין שטאפיר אז ער זאל האבן אויף זיבן יאר, מאך שטעל אים שטעל אים און איר צו אזוי ווי עס דארף צו זיין, חתונה העלפט נישט, און דאס איז דא אז האסט אנגערירט זייער א. מיין ראש ישיבה פלעגט זאגן, There is no magic switch אונטער די חופה. There is no magic switch אונטער די חופה. פלעגט ער דאס אייביג זאגן. זייער א גוטע point. ווען א מאן א מאן איז צוקלאפט. יאפ פיני, he just answered it. און it's sad, it's sad אז אז עלטערן מישן זיך אריין ווייל ס'גייט גוט פאר די קינד. Just imagine like that there is people like that. ווען א מאן איז צו פרנסה גייט נישט צו וואס. Expect נישט אז דיין ווייב זאל זיין דיין therapist יעצט און אויב זי טוט נישט די דזשאב, זי פארשטייט נישט און אזוי פארקערט אויך. א פרוי וואס גייט מיט א anxiety פראבלעם, א depression פראבלעם, מיין מאן העלפט מיך נישט, וואס ער איז א therapist? וואס ער קען? אוודאי קען ער מיטליידן, ער קען מיט אבער ווען מען דארף help דארף מען help. ס'איז נישט קיין נישט קיין טעכ, כ'האב געשריבן אמאל פאר איינעם, don't confuse doors, דאס איז די טיר פון די היים, דאס איז די טיר פון א דאקטער, און גיי נישט גיי צום דאקטער ווען מען דארף צום דאקטער, און גיי אהיים ווען מען דארף גיין אהיים. כ'האב געהאט פאר צוויי וואכן צוריק א איד ביי מיר, כ'גיי נישט זאגן קיין details, ער איז אריינגעקומען, און ער פרעגט מיר ווי זאל איך אנהייבן? זאג איך אים ווי פאנג אן, ווי דו מיינסט זאל איך אנפאנגען? ער האט אנגעפאנגען פון א מעשה וואס ער האט געהאט אלס חתן, ער האט שוין חתונה געהאט איבער צוואנציג יאר, ער איז אזוי אין דער ערד, ער איז אזוי ביי זיך גארנישט, ער איז אזוי צוקלאפט, ער איז אזוי צו down, ער קומט אהיים, די די צוקלאפטקייט שטייט אים אויף די נאז, זיין ווייב זעט גלייך, כ'האב נישט מיט וועם צו ארבעטן, אלעס פארט אין דער ערד, און ווען איך האב אים פרובירט צו זאגן אז ער איז די פראבלעם, פארשטייסט דאך אליין אז כ'האב פרובירט, כ'מיין, כ'האב פרובירט, דא פאנגט יעדער איינער אן די מעשה ערגעץ וואו, אבער נישט, אבער נישט דא ווי דו האסט אנגעהויבן, ער האט מיר געשריבן א message צום סוף, you ruined my marriage, you ruined my marriage, איך האב אים גארנישט געוואלט צוריקענטפערן, I ruined your marriage, your life is ruined, marriage איז, איך זאג אייביג marriage איז חלק ב', ס'איז דא א חלק א', לאמיר נישט פארגעסן, ביז די צוואנציג איז חלק א', קיינער פאנגט נישט אן זיין חתונה, זיין לעבן ביי די חתונה, עס איז חלק, chapter two. ווען ווען א מענטש ווען א מענטש גייט אריין אין א ספרים store קויפן א מעשה ביכל, און ס'ציט אים מורא'דיג, און ער זעט אז ס'איז חלק ב', גייט ער אריין, ווי איז חלק א'? חלק א' איז אויספארקויפט, ער קויפט חלק ב'? קיינמאל נישט, די זעלבע זאך, זעלבע זאך. איך האלט מיטן ארויסגעבן סתם דרך אגב מאנטל פון א ספר. גוטע saying. איך מאך אזאך וואס נאך נישטא אין די אידישע וועלט, איך האלט מיטן מאכן, בעזר השם, בסייעתא דשמיא, איך האב ארויסגעגעבן א, איך האב ארויסגעגעבן איין אידישע ספר הייסט גליקליך, אויף שלום בית, איז אויך אויספארקויפט כמעט שוין, שוין נישטא, אבער גליקליך איז געשריבן, געשריבן, יעצט היינט איז איך, בין איך ממש בתוך הענין סאך סאך מער ווי אפאר יאר צוריק, סאו געב איך ארויס א צוויי בענדער, צוויי דינע בענדער, איינס blue און איינס pink, איינס פאר די מאן וואס האט צו טון פאר די פרויען, און איינס פאר די פרוי וואס האט צו טון פאר די מאן, ס'איז די ערשטע מאל וואס גייט ארויסקומען אזא ווען זאך. קומט עס ארויס? ס'איז אין process, ס'וועט שוין ארויס, כ'מיין ס'איז שוין דא, כ'מיין ס'איז אויפן וועג, די פראבלעם גייט נאר זיין אז ס'גייט זיין פונקט פארקערט, זי וועט קוקן וואס ער דארף צו טון, און ער וועט טון. דארף וויסן דארף מען מעג נאר פארקויפן פאר אים. ס'גייט זיין ס'גייט זיין צוזאמען געפעקט, געפאקט ווי א set, אבער די פראבלעם גייט אייביג, די זיי נישט busy וואס יענער דארף צו טון, יעדער זאל זיך זינען וואס ער דארף צו טון, און זאכן וועלן פאלן אין פלאץ. אויב מ'קען געבן פאר א מענטש צוויי lines אויף ווען ס'קומט צו marriage. איך רוף עס די thirty second closing, אז מען דארף ארויסברענגען א מענטש, טעסט א מענטש אויפן elevator, וועסטו זאגן thirty seconds. ווילסט צו פארבעסערן די marriage, יא. Elevator pitch, יא. טעסט מיך אין elevator, זאגסט מיר יעצט ארי איך רעד א tip אין thirty seconds, און דאס געט דיך ממש וואס וועט עס זיין? איך וואלט געזאגט דרייסיג סעקונדעס marriage איז טראכטן אייביג וואס איך קען טוען פאר מיין באשערטע, נישט וואס מיין באשערטע דארף טוען פאר מיר. לאמיך. ס'איז אזוי ווי what can you do for the country, not the country do for you. Focus ן אויף מיין חלק, אן דעם צו טראכטן צו מיין אנדערע, צו מיין באשערטע שטעלט זיך אויך צו אזוי ווי איך שטעל מיך צו. דו טו דיין חלק, יענעמ'ס חלק וועט קומען. פארוואס? ווייל א מאן וועט אלעס טון פאר א ווייב, און א ווייב וועט אלעס טון פאר א מאן. די שאלה איז נאר, א מאן דארף ווערן דער מאן, און די ווייב דארף ווערן די ווייב. אזוי ווי איינער איז אריינגעקומען צו מיר אמאל, א גרויסע עושר אין וויליאמסבורג, א ריזיגע עושר, און ער זאגט מיר איך קויף יעדע וואך בלומען פאר מיין ווייב פאר 180 דאלער, און ס'טוט נישט גארנישט. איך דענק איך האב געקלאפט אויפן טיש, רב פרידמאן, איר האט שוין געהערט אזא זאך, א מאן קויפט בלומען פאר 180 דאלער און ס'טוט גארנישט אויף? זאג איך אים ניין. So stupid. נאך קיינמאל נישט געהערט אזא זאך. דאס מאל האט איר יא געזאגט, נאר דא האט זיך אויך נישט געהערט. איר האט יא? זאג איך, איך בין א מאן וואס קויפט 180, און ס'ארבעט נישט. זאג איך, איר זענט נישט קיין מאן וואס קויפט, איר זענט א stranger וואס קויפט פאר 180 דאלער. איר ווילט ווערן א מאן מיט 180 דאלער, ס'ארבעט נישט. מ'ווערט נישט קיין מאן מיט 180 דאלער, מ'דארף. קויף די צען דאלער flowers און זיי דארטן לענגער פאר איר. אז מ'איז א מאן, און מ'קויפט בלומען אפילו פאר 36 צו נאך ווייניגער, איז אויך עפעס. Yes. Take notes people, ס'איז נישט די 180 דאלער. מורא'דיג, okay, איך האב אסאך ארבעט צו ארבעטן יעצט אויף מיין שלום בית. דאס אז אלע אידן זעצן זיך אוועק רעדן דערפון איז ס'איז נישטא נאך א זאך וואס שטייט שכינה שרי ס'איז נישטא נאך א זאך זאג איך זאג א מורא'דיגע זאך די גמרא ברענגט אז די וועלט ציטערט אויב זאגט מען ארויס א שם אומזינסט שטייט אז לא תשא שם השם אלקיך לשווא די וועלט ציטערט אויב זאגט מען א שם אומזינסט א שם איז א מורא'דיגע זאך און די אייבערשטער האט געזאגט אין די פרשה פון סוטה ענדערש זאל מען אויסמעקן מיין נאמען מיין נאמען און מען זאל מאכן שלום בין איש לאשתו דאס הייסט דער זעלבער שם וואס אז מען זאגט עס אז מען זאגט עס נאר ארויס לבטלה ציטערט די וועלט, זאגט דער אייבערשטער כביכול, מעק עס אויס, מעק עס אויס צו מאכן שלום, איז ווען א מענטש וויל באמת, און ער טוט השתדלות דערצו, און ער לייגט זיך אריין דערין, העלפט דער אייבערשטער, און דער אייבערשטער זאל העלפן פאר אלע וואס האבן אויסגעהערט, און פאר גאנץ כלל ישראל, אז זאל האבן א ליכטיג לעבן, און זיין שלום ואחווה ואהבה ורעות אין אלע אידישע שטיבער. שכוח, איך וויל דיך טאקע באדאנקן פארן אריינצוקומען און יישר כחך. spend ן צייט מיט אונז. מיין פארגעניגן, מיין הנאה, אז מען קען אויפטון. דארף זיך קען ארויסנעמען פון דעם א גוטע זאך אין תועלת, און איך וויל זיך טאקע באדאנקן צו אלע listeners, א גרויסן גרויסן שכוח. Wow wow what an episode! Definitely געבן א like, מוז געבן א comment. Wow מושי! מושי מושי. Thank you thank you so much. Hold on, איך מוז איבערלאזן איך מוז איבערלאזן דארט א comment. Wow, what an episode. Amazing. Really enjoyed it. Keep it up. What a guy. What a guy. What a person. Moishi. Thank you so much, Moishi. Wow, האט ער גוט גערעדט. Wow. ס'דארף נאך אפילו process ן וואס ער האט געזאגט. אסאך זאכן וואס ער האט געזאגט דארף process ן. כ'האב הנאה. נישט יעדער קען מען העלפן. מ'דארף זיך analyze ן און זען, דו ביסט א five, דו ביסט א seven, ווי ביסטו אין די situation? Both have to show up. אויך, דו קענסט נישט זארגן פאר יענעם, דו דארפסט care נעמען פון דיר. Wow, that was real פשוט פשט, like Pini says. Wow, wow, wow. איך קען זען פארוואס ער ארבעט מיט מענטשן. ער האט די, ער האט די, די trust right away. ער האט די, די, די געשמאק. ער געבט מיר די זעלבע feeling וואס מיין ראש ישיבה האט מיר געגעבן. די זעלבע idea. Alright חברה. Alright. ס'קומען די צייט צו זיך געזעגענען און צו זאגן goodbye. ס'קיינמאל נישט easy, נישט קיין חילוק וויפיל מאל איך try. Thank you all for being here. שכוח פאר איינער וואס, פאר יעדעם וואס איז דא געווען פאר א לאנגע צייט, פאר א קורצע צייט. אפילו די וואס האבן מיך אנגעצינדן אויף א אנדערע tab און געמאכט mute יענע tab. I really appreciate it. כ'וויל געבן שכוח פאר אלע likers, sharers, commenters, subscribers. און especially פאר די members. און especially פאר מושי. פאר די super chats. I really really do appreciate it. That's what keeps the channel going. Thank you all. Housekeeping. מארגן, 8:45 in the morning live. We'll see you all there. אויכעט, אז ענק ווילן שיקן א package צו פאר די unboxing, כ'האב גע pin ט די com, כ'האב גע pin ט די address, כ'האב גע pin ט די comment, so שיק עס אהין און וועט עס, איך גיי, איך pick עס אויף איינמאל א וואך, און אז ס'איז דא זאכן, וועט מען עס מאכן, מען עס עפענען אויף א live. Alright, דאס איז done מיט housekeeping. דאס איז די end פון די review. Thank you all for being here. And we'll see you on the, see you on the next one. And until next time, stay kind to one another. Peace.